In this update, Labour's immigration spokesperson's given MB officials a dressing down over a failed multi-million dollar border upgrade. Ministry staff didn't reveal to a select committee in March the $35 million project had been axed months earlier. Last week, another $6 million spending was announced. MB staff have conceded the mistake, but Phil Twyford's told the Privileges Committee reports had warned of project risks. And to say that implementation milestones had slipped is an understatement. I think, objectively, their answers were misleading. The Human Rights Commission and 5 unions are taking the government to court over its pay equity policy. The legislation cancelled 34 active claims and tightened criteria for further claims. The case is running until Thursday at the High Court in Wellington. PSA National Secretary Fleur Fitzsimon says the change was ridiculous and must be fixed. So important because what we know is that the court will give us a fair hearing when the government did it. Greens co-leader Chloe Swarbrick is defending, claiming Parliament Speaker has double standards. Gerry Brownlee asked Swarbrick to leave the House after she criticised him not making Winston Peters apologise for accusing Labour's leader of making a false statement. Swarbrick says it came not long after the Speaker made her apologise and withdraw her accusations a government minister had made false statements. I can acknowledge the Speaker has a hard job, but really all we can ask for is that if his job is to referee, that he applies the rules equally. A person is critically injured and State Highway 1 is blocked in Northland after a two-vehicle crash about 4 between Maromaku and Kawakawa. Lagoon Drive Bridge is blocked at both ends in Auckland's Panmure after a two-vehicle crash also critically injuring one person. That's news. In sport, the All Blacks are reiterating their support for each other regardless of selection for the big matches in South Africa. Saturday's tour opener against the Stormers in Cape Town is 18 days before the first test against the Springboks in Johannesburg. Loose forward Simon Parker hasn't played any minutes under new coach Dave Rennie. Just excited, I suppose, just chomping at the bit to get out there. This isn't a charity, so it's not like everyone deserves a crack. You just got to prepare the team however your role is each week. Departing New Zealand football boss Andrew Pragnell wants to see his successor push for an A-League club in the South Island. He says the growth of the professional game during his tenure has created the opportunity for New Zealand's third A-League club. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. DJ. KR, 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 KR. Come down and see what Samoa, watch him sway about. Mr. Fa'atavati with Tama Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more? Malua mai siva, fa'atau piti mai na pisa polo, tino lofa nu'u i ila ula, pala lua mai tau iva. Malua mai siva, fa'atau piti mai na pisa polo, tino lofa nu'u i ila. Come on down, sway about, Siva now, this is how. Siva Maya, Tene Maya, Siva Siva Maya, Siva Samoa Maya. Siva Maya, Tene. sunga o fega whakao e lo kavale fou maunga Max Ela. Se ga uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so se ituaiga mag ma pau kavale. A o le mea piko sili, e na o le 25 kālā le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se ti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren Fitness i le na o le 10 tālā pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia wins quotes, cue cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. Evaeva mai pea i le radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. O le taimi lea tulai mai 27 minute ona tale o le itula e 7. Ia, se i malu o le tatou atunuu tale itula e 7, auina atu mulimuli o tatou tala pei ona masani ai i le tautua mai o Tagavaia TP au Tagavaia, le afiafi o le aso Lua, le aso 4 o Aokuso 2026. Talitonu o lo o manuia le malu o le tatou atunuu ma le apisiga o lenei aso. Ia, o le filemu o le Alii e mapu i ai ia i tatou i aso uma lana tausi mai le ulufafo ma le ulufale, tapuaiga i maota ma laoa i tuasinasina le aufaigaluega totofi a le Atua. Faanonoa manu aua Samoa mo a taeao, ui lava nisi o feagai ma gasegase o le tino, so o se maota gasegase i maota ma laoa, e le fesiligia le alofa o le Alii. Lana faamalologa o lo o pai atu e maua le malosi, tatou te aoga mo ia ma lona finagalo, latou tuli faasalaga, tuumusu pea le agaga paia o le Alii, fo'i mai. Na ea le matagofie o le lalolagi e maumau ai le soifua alofa atu, ma sona i alo ma fanau sa feagai ma aoaoga o le tautua faaauau o le Radio Samoa 15 i 3 a mo savaiga i luga o le auala o lena ua silafia le malu o le tatou atunuu nofo fale sa tuia maa taimi e maea ai feau ma galuega ia o lena ua silafia faautauta lelei saogalemu i maota ma laoa ia o le mea taua lena e sili ona e moomia. Faamoemoe le Alii i ona ao alofa. Laito le alalaupapa, ia ua matua le mu mai lava le traffic agai i luga le alalaupapa mai Albany, sau mai tai Consolation Drive, Glenfair Road, ua matua poloka. Se vaaiga foi agai i Devonport Ferry, agai i luga i Pacewater, agai mai Takapuna Herdsmere Road, Milford, ia, pasi mai le maota gasegase, ia ua matua slow mai lava le traffic agai i luga o le alalaupapa. O se vaaiga i Beach Haven agai i luga i Birkdale, sau ai lea i Birkenhead agai Onewa Road. Ia, ua matua slow lava le traffic agai i luga o le alalaupapa, faifai malie. Taunuu i maota ma laoa le saogalemu le alofa o le Alii. Se vaaiga le taulaga i lalo i Victoria Park agai i luga o le alalaupapa, o le tulaga na o i ai latou ua foi atu i maota ma laoa faamanuia le Alii. Se vaaiga i College Hill agai i luga i Jervis Road agai i Herne Bay. Ia, e tagai ane foi i Ponsonby Road agai i Newtown, ia ua matua slow lava le traffic. Fai foi te agai atu i Great North Road, pasi ia Grey Lynn Park, ua matua slow lava le traffic agai i Western Spring, Point Chevalier, ia o le tulaga lena o lo o i ai. O se vaaiga i Lincoln Road agai i Henderson Mall, sau i luga i Glendene Roundabout, tulaga lena o i ai le afiafi, slow le traffic agai i Waikumete Cemetery, ua uma asiasiga o le aso, faifaimalie mai lou sa agai i New Lynn, ia e te maua mai loa i ina lona uiga e te kuli mai i Hillsborough, ia e te maua foi i ina agai i le motorway agai i Mingora Bridge, ia airport loa ma faakofa soifua. Ia fai foi te agai mai i New North Road, Mount Albert Road, kuli mai i Sandringham Road, ia po te ui mai foi i Dominion Road, o le tulaga lena o lo o i ai le afiafi, ia o le saogalemu lava. Se vaaiga le taulaga i Simon Street, Hyde Park agai i Newmarket, ia fai foi te tuli atu i ngā i Rainbow Arrow Road agai i Middlebank, GI, Pilkington Road agai i Panmure, Rakua i Pakuranga. O makua alu ma le malulu ia o le aga faifai malie uma lava i maota ma laoa. Afai foi te agai mai i Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, taga'i ane i Sylvia Park o matua poloka, faifai malie, fai sau taumafataga i ina se i clear traffic ia agai lea i maota ma laoa. Ia, o le agai mai kai Manukau Road agai i Queenstown o Neaga, ia agai atu i Mango Press, faifai malie. Greenland Runabout agai i luga o le motorway, sauga ia i matou i South Auckland, ia manuia lava le afiafi, a o lena ua silafia, pe lava ona ou fai atu, o le saogalemu, o le saogalemu, e leai se mea la alu ai le atoa, ia na ua tutou le feau ma galuega, faamoemoe i le Alii, ia taunuu manuia i maota ma laoa i lona alofa ma lona agalelei. Savaiga na i luga o le auala aua le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, a o lena ua nofo fale sa Tuiamai, ae o finagalo silafia le taimi e tuutaula ai feau ma galuega faifaimalie, o le a lava le taimi i luga o le auala, o le faautauta lelei, aua le faaaogaina le telefoni, taua le alualu le mua le i pasia moli, le iloa po o ai la e sau le kamakau ma le agavale, kama na e feoai e le iloa pageka na e i ai i le malosi o le fualaau faasaina. Ia aemaise foi le ava ona mataala ai tatou faamolemole, tagai malamalama i faailo le auala, leai lava se isi i luga o le Tulafono. Ae manuia lenei afiafi ma le faasoga i le mamalu o le tatou atunuu, ia agai atu i maota ma laoa, faamanuia le Atua. Faatalofa atu ai i le mamalu o le tatou atunuu, mai lava i mauga maualuluga paia se aupito itiiti, talofa, talofa lava. Faatalofa atu i tuaasinasina i maota ma laoa, malo le pale i lenei aso, lau tapuaiga, talofa e, o feagai tatou ma le malulu, ia alofagia e le Alii lo outou soifua, faamafanafana aao alofa o le Alii, ia maua pea le malosi i tino silisili i le agaga. Faatalofa atu le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o faapena ona faanonomanu, ia aua Samoa mo a taeao. Faalofa ma faatalofa atu. Faatalofa i atunuu e mamao, mamalu o le atunuu o lo o faapena ona talia mai le tautua le Radio Samoa i atunuu e mamao, alofa atu, valavala ia i nofoaga. Talitonu tatou te feiloai pea i talosaga i le alofa o le Alii, aemaise laugatasia lava i tatou le matagofie o le alofa o le Alii i ana faamanuiaga, aemaise o le soifua tului le tino, sili le agaga o lo o tatou auauna ai mo ia ma lona finagalo. Alofa atu i atunuu e mamao i latou tuli faasalaga, alofa tele atu, ia aemaise foi le faataotolia faleefu ma apusia o tofaga le mamalu o le atunuu, so o se maota gasegase, maota malaoa, alofa tele atu ma faatalofa atu o lava nai alo ma fanau i lenei aso sa feagai ma aoaoga tamaiti, tama ma taine, talitonu manuia outou i aao alofa o le Alii, a foi atu, ia, tautuana le gagana faaaloalo ua uma ona talanoa atu lou tama ma lou tina, o matua, o matua, ia aua ne i galo, pea lava e te agai e aua ne i galo, ese le matagofie, a o le ola e mata'u i le Atua o le amataga lena o mea lelei uma lava o lou ola, tama ma le teine, mata'u ma faalogo, le musuia le Agaga Paia, manuia outou lumanai, talitonu, ia, filifili outou e le Alii e fai ma toa o le talalelei, nisi o le a faapena, o ia lava e filifili mai tatou, tautuana le gagana numera tasi, na soifua e tou matua ma ola e taito aua ne i galo. Lumanai manuia au galuega, foai se galuega lelei, ia, e te gagana i gagana ga e lua, ua matua e fiafia. Ah. O le taimi lea tulai mai 20 minute ona tale o le itula e 7 tale 7, auina atu mulimuli o tatou tala e pei ona masani ai, tala le tau, ia, vaavaai i aso soifua, ia aemaise foi o faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, tale itula e 8 o le vao filifili, manuia lau faasoa Samoa, ia, pe a agai mai foi ia tamalii o le atunuu e le o po le silafia, mamalu o le atunuu le tatou faasoa, talalasi Samoa, ia, o lena, afio mai ma tala mai ao, ia, o lena, ia, a maea foi, ia, na afio le lou malo ma kuma mai matou, ae manuia le faasoga o le mamalu o le tatou atunuu, afa le itula e 9, toe polokalame o lenei po, le po le aso Lua, a Rito le Ola, pe lava ona feagai ma tapenaina le susuga i le fa feagaiga ia Alesana Fuimaono Makafi, taualuga ai lea o se tautua i lenei po. Faatalofa ia i latou i luga o le api o Foliga ma luga o le YouTube channel, alofa tele atu. Momoli le faamalo ma le faafetai, fetalaiga ia Fofoga Mua, po o le fetalaiga a Falesalafai, Seumalu Francis Ioane, faapea foi le afioga ia Leiataua Samea L. Harrington, la tautua i lenei aso. Ia, foi atu ia manuia toe foi mai foi la tautua le aso a taeao. Tatou feiloai. Tatou taumamae se taimi o lenei afiafi. Tama ia o le malulu. Ah. Lea ua 19 minute ona ta lea o le itula e 7, alofa tele atu. Alofa tele atu. Te lava mafuta mai ai, mai lagona mai lou faatavai. Alofa tele atu. Hey! Música Malia. Mana yesiba. Música Malia. Sema ya night. Malu. 2 minute ona tā leo le itula e 7 amina atu mulimuli o tātou tala e pei ona faafofoga i le aso talitonu o lo o manuia le mamalu o le tātou atunuu maota ma lau ua malūlū ia i latou o lo o faapena ona nafa ma le vaaiga o tātou tuasinasina ia pei lava ona faamanatu a o lena ua silafia lava aemaise lava ona faamanatu le palakeke o tātou tuaa foi alu le uila e faigofie lava e galo ia te oe. Ia e manaia lava le faamafanafana i le afiafi, ia ona o le taimi foi lele ua finagalo i laua nai matua e sauni e malolo, ia ae malaga loa lea ma foi lele kape le palaka aveese le uaea, ia o mea uma ua silafia ua galo ia te oe. Faaataata la i nisi taimi ua alu lava le e ili lava lau laau o le afiafi, aua e oo i le afiafi e ili laau e toulu mai ua aoa. Ia ae galo ai le palaka la e ia ua tofafa nai o tatou matua. E matua le oo lava le silafia ma lo tatou iloa i mea e tutupu i le pogisa. Ia ae tapena tatou aemaise o le malulu e faaaoga ai foi ia o heaters ma tulaga faapena. Ia ae lelei lava le mataala i o tatou i taimi uma lava ia mo le saogalemu e manuia lava le faasauga ma malologa o le mamalu o le tatou atunuu. Faatalofa atu ia Valiko Iese Tuusolo, Tuusolo ma le aiga, faafetai tele lava i le maputu mai, faapea foi ia Julius Lofi 5722, talofa e alofa atu, pena foi susuga ia Faafouina Tanielu ma le aiga o lo o maputa mai i Otara. Miu Faamosa, o a mai le afiafi malulu, malo le galulue i lenei aso, Miu Faamosa ma le aiga, faafetai i le maputa mai foi ua fai lava si malulu o le afiafi, ia faapena foi ia Moau ia ma le aiga o lo o faapena ona maputa mai, ia i latou uma lava i luga o le api o Foliga ma luga o le YouTube channel, ia alofa tele atu motou. Taili mai tatou tala pei ona masani ai, auina atu lea o lea ua tatou lava le itula e 7. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Fitialu, aua le suia le gila o le kio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 Amo. Ou te toe faatalofa i lo tatou atunuu i lenei foi aso fou, ua tatou feiloai aua le auaunaga ma le tautua masani, usi maia lau faafofoga. O le umi ai o le pe o le eletise i le motu atoa o Upolu, mai le afiafi ua tagi alisi o le Aso Faraile ua mavae, ae na faatoa ola i le tea o le 12 i le po. Na mafua ona o sooga o uaea malolosi e fesootai atu i le afi numera 2 o lo o i le fale eletise i Fiaga. Ua faailoa lea mafuaaga i le Pulega o le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise i le faamatalaga o lo o faaauau pea galuega e taofia ai le toe tulai mai o se isi faaletonu e toe pogisa atoa ai le motu o Upolu. O se faaletonu na tutaia ai fuafuaga masani i le amataga o le faaiuga o le vaiaso, e pei o le pogisa ai o fale e faia ai taaloga bingo, vave ona tapunipuni ai nisi o faleoloa tetele supamaketi, ae na lē taunuu ai ma nisi o fuafuaga na faatulaga mo lea afiafi. I le pepa o faasalalauga mai le Malosi Tau Eletise ua faailoa ai, o le afi i Fiaga, o le ogatotonu lea o fesootaiga uma tau eletise mo Upolu atoa, e aofia ai ma fesootaiga faatekonolosi tau eletise. O le nofoaga foi lea e ofaga uma i ai le tulaga tau saogalemu o le faasoaina o le eletise mo Upolu. Ua momoli atu ai le faamaluluga a le Faalapotopotoga i aiga uma ma pisinisi, aemaise o isi auaunaga na aafia ona o lea faaletonu. E pei ona silafia o faaletonu ogaoga na aafia ai lea auaunaga i le masina o Mati, e oo ia Aperila le tausaga ua mavae, na totogi ai e le Malo se taui mo meatotino a aiga ma pisinisi na faaleagaina i le fai ma pe soo o le paoa. O se taui na faaalu ai e le Malo se tupe e tusa ma le $1.9 miliona tala. Ua taofia mo se taimi le tumau taaloga lakapi liki a le Tumua Central Sub-League a o faia ai pea suesuega a leoleo e saili ai le mafuaaga o le maliu o se tama lakapi liki i se vevesi na tulai mai le taaloga i le va o le au lakapi liki a Malisi ma le Apia Maroons lea na faia i le malae lakapi i Vaiala i le Aso Toonai ua mavae. Ua faailoa i se pepa o faamatalaga mai le Pulega o lenei taaloga i Samoa, ua galulue faatasi uma nei kalapu o lo o aafia e tuuina atu le fesoasoani i le aiga o le tama taalo ua maliu, aemaise o suesuega o lo o faia e leoleo. Ua tuuina atu foi e le Pulega o le Lakapi Liki a le atunuu le fesoasoani i le aiga o le ua maliu, le Susuga Saveatama Rachel Faamavaega. O lo o talosagaina nei e leoleo le fesoasoani mai le atunuu e ala i ni faamatalaga ma ni ata video, aemaise ni ata na pue e tuuina atu mo a latou suesuega. Ua tuuina atu le tali tetee a Alapati Ropeti i moliaga uma a leoleo, e aofia ai le fasioti tagata faamoemoeina ma le fasioti tagata paivalea, ae ua tolopo i le aso 17 o Aokuso ni tali a Lui Lui ma Vincent Esera se i silasila muamua la loia i faamaumauga a leoleo. O i latou uma ia e toatolu o lo o tuuaia i le maliu o se taulealea i le nofoaga o lo o i ai le pisinisi mo tafaoga, le taumeasina Hideaway i le lua vaiaso ua mavae. E pei ona silafia o lea faalavelave na tulai mai ua tapunia ai ma lea pisinisi. Ae o le aso Gafua o le vaiaso nei na toe valaau ai moliaga o Alapati, o Lui ma Vincent, lea ua tatala i latou i tua i ni aiaiga e faatali ai se aso e valaau ai ni molimau a leoleo i moliaga ua tuuaia uma ai i latou. O le valaauga la i le aso 17 o le masina nei, e tatau ona faamautu ai se aso e suesue ai moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina, o le fasioti tagata paivalea, ma moliaga o le 45. O le tuanai o le 5 masina talu ona faaumatia e le malaia po o le afi i le masina o Fepuali o le tausaga nei le faleoloa tele, le hypermarket a le kamupani o Frankie's o lo o i Vaitele. O le tau faaiuiuga o le masina ua mavae atu nei o Iulai, na faamautu ai le maua e lea kamupani o le faamanuiaga tau tupe e 11 miliona tala o le insure o le fale atoa mai le kamupani insure o le Federal Pacific Insurance. O le pule o lea kamupani le Tofa Namulau'ulu Sami Leota, na sainia ma le Alii Pule ia Frankie Kai le tuuina atu o lea faamanuiaga tupe o le insure. O le tausaga e 2016, na tatala ai le faleoloa tele Hypermarket o Frankie's i Vaitele, ma avea ai o se tasi o nofoaga e tumutumu'i ai le atunuu i faatauga. Peitai o le mū i le masina o Fepuari o lenei tausaga na faamuta ai le auaunaga a lea faleoloa tele o le kamupani a Frankie's. O se tasi o nofoaga o lea kamupani o lo o i Vaitele Tai lava, na toe tatala i ni masina e le i mamao atu ma faaauau ai le supamaketi e pei ona i ai i le taimi nei. O lea ua maea taaloga a Malo o le Taupulega na tausinio ai Samoa i lenei tausaga, ma ua manumalo ai le na o le lua pine, e tasi le auro, tasi le pine siliva. O taaloga siisii ua mea mamafa na maua ai pine a Samoa, lea na manumalo ai le tamaitai o Seine Stowers i le pine auro, ae o le alii o John Duffy na maua le pine siliva. I le faatulagaina o atunuu ma pine na latou maua, o Samoa ua saofai i le tulaga 17 mai le aofaiga e 36 o atunuu na tausinio, ae ua tulaga tolu Samoa i le faatulagaina o au a atunuu o le Pasefika. O taaloga a Malo o le Taupulega na faia i Birmingham i Peretania i le tausaga e 2022, e lima pine na manumalo ai Samoa, tasi le auro ae fa pine siliva, ma saofai ai i le tulaga 19. O le taumafaiga a le aumasii a lo tatou atunuu i ia taaloga faava-o-Malo i le masina na tea nei, ua ausia ai e Samoa se isi tulaga maualuga, ina ua filifilia ai le Afioga a Tuaopepe Jerry Wowok, o lo o faauluulu i ai taaloga siisii ua mea mamafa a lo tatou atunuu, e avea ma Pelesitene o lea taaloga mo atunuu o Malo o le Taupulega, le Commonwealth Weightlifting Federation. Tala ia o lenei aso, feiloai mo se isi faaopoopoga. Soifua. Puipui lou aiga i le tau malūlū. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulū. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulū. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline. 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le flu. Radio Samoa. 1593 Amo. 9 minute ua tea le itula e 7 lena ua toe faafofoga le malu o si o tatou atunuu le auina atu mulimuli tatou tala e pei ona faafofoga i le aso le tautua mai autagavaia TP autagavaia agalelei lo tatou Matai o le lagi momoli atu lo outou soifua lo matou ola i le aso a taeao toe faafofoga se faaopoopoga o tala mai si o tatou atunuu Samoa. Se vaaiga i le tala o le tau o lo o faapena ona tumau le vela faamauina i Aukilani 15, 15 le mafanafana o lo o i ai ia Aukilani i le aso. Ia, o lona maulalo, vaavaai atu e 7 lona maulalo. Sulu le lae le malosi i lenei aso, o le savili mai Saute Sisifo, a ua foi nisi vaega o Aukilani i le aso. Vaavaai atu le ogatotonu o le vaiaso, le aso Lulu, le aso a taeao. Matagofie le sulu o le la, a ua foi nisi vaega o Aukilani, ia 11 lona mafanafana i le aso a taeao o le matua malulu a o lona malulu le po e tasi lona maualalo. Uiga foi na o le tau e aliali mai le aso Tofi, matagofie le sulu o le la, 13 le mafanafana i le aso Tofi ma lona malu le afiafi e 5 lona maualalo. Vaavaai atu foi i le aso Faraile, uiga foi na o le tau e aliali mai, afe mai tumau le auaoa, matagofie le sulu o le la, 14 le mafanafana i le aso Faraile, 8 lona malu le afiafi. Se vaaiga le gataifale mo i latou tapena i ai. Manaia le tau i le aso, faapena foi ia taeao. Le aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai, matagofie le tau i le gataifale. Ia le lava e lapatai mai, aua ne i seetia tatou i le malu o le tai taeao. Tapena mea ua e silafia afai o le ofi faaola, manaia. Telefoni feaveai, ia, o lena. Ave le telefoni feaveai. Fautuaga le Water Safety a Niu Sila, Maritime a Niu Sila, ia, aua lava le saogalemu o i tatou. Vaavaai atu le taisua Aukilani, 8 minute tea 11 le taeao nei la. Sua le tai Aukilani, toe sua lea o le tai le 20 minute i le 12 le po ananei. 13 minute le 2 le vaveano le la sua le tai o Neaga, toe sua lea o le tai 15 minute tea i le 2 i le aoauli o le aso. 15 minute tea le 1 i le vaveano le la sua le tai i Manukau, toe sua lea o le tai i le 25 minute le 2 i le aoauli o le aso ma le taisua i Morawai. 8 minute tea le 1 i le vaveano le la na sua le tai i Morawai. Toe sua lea o le tai le 28 minute le 2 i le aoauli o le aso. Faatalofa si o tatou atunuu i Samoa i talitonu na faafogafoga le tautua o le 106.1 Famo o Palova ma faatalofa atu i Aotearoa nei le tautua le Radio Samoa ia talitonu o lagusia pea i tatou i le matagofie o le alofa o le Alii. Lo vave atu o lo pāpā faitili emo le uila pauti i muga a ua faasolo atoa le tatou atunuu manatua i lau tatalo tatou o lo o i atunuu e mamao. O le vela faamauina mai si o tatou atunuu 29 le maualuga o lo o i ai ma lona malu le afiafi e 25. O se vaaiga i Up North atoa lava o lo o faapena ona pauti i muga a ua o faasolo atoa e oo mai i Silverdale, Albany, ia ua uma le timu, sau ai ma le mamafa mai o le traffic agai i luga o le alalaupapa, ia o le saogalemu faifaimalie mataala i luga o le auala faamolemole. O se vaaiga lena Waikato, Rotorua, Taupo, Taranaki, Manatu, ia e le o mamafa timuga, ia o lo o auaoa faasolo atoa. O se vaaiga lena i Bay of Plenty, King Country, Gisborne, Hawke's Bay, Laumua i Wellington, o le matua mamafa o timuga, Laumua i Wellington, faapena foi Wairarapa, Palmerston North, Napier, Hastings, Tauranga ma nisi vaega o nuu tu tuaoi seia paia pito i lalo i South Island. Kalaisete ma ona nuu tu tuaoi o lo o manaia le malulu ae le o pau se timu i le taimi nei. Savega na i le tala o le tau, tala o le tai, vaigisia tatou atunuu i Samoa e manatua lau tatalo, ia aemaise o nisi vaega o nuu tu tuaoi mo le silafia, ia aua lava au polokalame faagasolo a o tatou vaavaai atu le tatou taimi o lea ua 13:30 minute ua tea ai le itula e 7 i le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Se mea lau faafofoga Samoa le tatou polokalame o le alagaupu. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ia galulue faatasi le lavelau ma le tuulau. O le lavelau, o le fasilaau lea e fai lona lave e aumaia le afa e sele ai le lau i aso. O le tuulau, o le lou lea e tuu ai lau i luga i le tagata o lo o i ai le lavelau, ia po o le tagata o lo o atoina le fale. A leai le lavelau, e leai se aoga o le lou tuulau. A leai foi se lou tuulau, e le mafai ona galue le lavelau. O nei mea o vaega uma lava o le inailau. E faatusa i tagata ma a latou galuega eseese, ae auga lava i le mea e tasi. O le soifuaga lenei e leai lava se faimona le mafai. O le ala lea e taua ai le uauagatasi, auā e le sua se lolo i se popo e tasi. E pei lava ona talitonu tautai a le malosi le tausulu e lalama ai le moana, e le mafai ona maua ni i'a auā e loloto le sami. O le mea foi lea, ia galulue faatasi le lavelau ma le tuulau. Ia manuia lau faasausauga Samoa. Yeah. Ua soona olioli nei lou loto iā Iesu. Se poumālie o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ma le afioaga o Vailima, tatou patipatia ai pea le matagofie o le alofa o le Alii e le fesiligia i aso uma o lo outou soifua ma lo tatou ola. Po eleele lenei aso, tatou lagona le malulu, ae lagona le pai mai o ona aao mafanafana, maua ai lo tatou malosi, aemaise lava nai o tatou tuaa sinasina i maota ma laoa. Alofa tele atu, silafia e le Alii i outou finagalo i aso uma, faapea foi le aufaigaluega totofi, le atoa o le atunuu e oo lava nai alo ma fanau. Nisi o feagai ma gasegase o le tino, so o se maota gasegase i maota ma laoa, silafia e le Alii mea uma. Feagai foi nisi ma faanoanoaga o nisi e pele i mafutaga motusia le malaga a le maliu. Talitonu e faamaise pea lona lava Agaga Paia. Le fesiligia le alofa o le Alii o ananafi ma le aso e oo lava le gataaga. Tumau le viiga i le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Lea ua 21 minute ua tea i le itula e 7 le tautua a le Radio Samoa 1593 A mo faagasolo tatou polokalame nai musika se atu i tatou aso soifua pe a afa le 7 aua ne i galo tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga Faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu ta le valu o le vao filifili, agai mai foi lea o tamalii o le atunuu e pei ona silafia. Ia, manuia lau faasoa manatua, talalasi Samoa, e le faatonuina lava ia le mamalu o le atunuu, ia ua lava le tofa ma le moe faautauta ai, ia toatele foi o le aufaigaluega paia o lo o matagofie le faafogafoga mai foi, aemaise o le atoa o le atunuu e le o maua mai avanoa, ia o lo o faafofoga mai lenei polokalame o le Vao Filifili. Afa le itula e 9 toe polokalame o lenei po, a Reto Leola, susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaona Makafi, tauluga ai foi lea o se tautua a le auauna faatauvaa. Toe faatalofa atu taito le paia maualuga o le tatou atunuu, nai ou tamā, nai ou tinā, o uso ma ou tuafafine, se o lava nai fanau iti, talofa, talofa lava, malo le lava pale, malo le folau, ua malulu le atunuu, ae i ai le filemu ma le alofa o le Alii ma ota ma laoa, le aufaigaluega totofi a le Atua, agalelei le Alii, la outou galuega folafola tala, maua ni agaga mo ia ma lona malo, alofa ma faatalofa atu i atunuu e mamao, ia o lo o faapena ona talia mai tautua a le Radio Samoa, alofa tele atu. Ma lua tutusa i le Alii so tatou manuia, latou feagai ma gasegase o le tino, i ai le faamalologa a le Alii, faatalofa atu so o se maota gasegase ma ota malaoa, latou tuli faasalaga e le galo outou. Alofa tele atu. Lagona Salamo, manatua e faamanatu pea. Faafagogo atagia o le Salamo o le ui, ua alu alu ua uma le lalolagi tulou. Ea, ua iu lava i se mea e le fia oo i ai. Ah, ia ona atamai ai lea o ia, ona ua ia lagona e le manaia le mea na iu i ai lona ola. Foi i lona aiga. E ese le manaia o lenei tala. E fia manatunatu pea i ai. Tele se luitau, tele se aoaoga, ia ae paga lea, fai foi o le, o le uii, ae fai foi o le ulu matua, a, a manatu, a manatu foi i totonu o le Maota ma sa faamuli atu ai ia le tama ma le ulu matua, o le taimi na toe foi ai le uii, o se tulaga e faapea tagata ai o okay mea uma le ulu matua. Leai, la e foi e le iloa le ulu matua i totonu o lona fale ona o le tulaga o le le fiafia. Afai foi e sa'i lagona o le ulu matua, e tatau ai, a, sa faatagisia ia alu uma ma oa, tuu atu e alu. Na lenei lava e tautua le ulu matua ae foi mai, pe le povi. Ia faaofu i ofu e gata ai ofu ilaila, faamaulu se mama, o le tautaliga matagofie, o se uaki auro. Mea uma ia, ia, sa'i ai loa fai mai, leva ona ta nofo alii e le i faia nei mea kea. Ta e, o oe, o oe, o au lea. Ah, ia, o lena. O mea uma a taua ia, e leai se mea e ke popole ai. Foi mai le atalii, ka moe le tama, ka moe le tama, e le i ku, ka moe, ua fiafia. Lona atalii na le iloa, lona atalii na oti ua toe ola mai. 24 minute ua tea le itula e 7 i le tautua le Radio Samoa 15 93 a mo faatalofa atu ia Miu Faamosa ma le aiga. Ia, le fai mai taito le faalogologo atu matou le polokalame matagofie le tautua le Radio Samoa i Manukau. Ia faafetai o ngā e lakalaka mai, ia alofa tele atu Miu Faamosa, pea foi ia Moau, ia Moaula Sou Kalofa e alofa atu. Ia, pēnā foi ia Doctor Faasavalu Kalofa o lo o mafuta mai ma le aiga i le afioaga o Vaitele. e uma loa ia Vaimoso Vaitele loa le sao lena, ia alofa atu mo outou faafogafoga mai Dr. Faasavalu ma le aiga i Vaitele, ia pena foi ia Fesolai Victoria, alofa atu la. Malo lava le eva mai sina leo, si ona tuaa tinā ia Rosalia Talofa e, o lo o mafuta mai Ireland Bay Laumua Wellington, ia alofa tele atu manuia mafanafana o le Alii ia pai atu ia te outou a o feagai ai ma le malulu. Nai musika, lea ua 25 minute, tea le itula e 7, nai minute e tala le tatou laina 3 7 7 1 5 9 3 le numera. Aua ne i galo le tatou email on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page ma luga o le YouTube channel. O lena, o aso soifua le malu o le tatou atunuu. Ia, nai musika ngā siva, siva maia. Siva, siva maia. Ioe, ua malulu le afiafi. Sau ia e show i le siva gogo O le maoi lava lena o le ao talavou Fai mai lava latou e manao i le show Sau loa la ia e matua i sousou Siva, siva mai, siva mai, siva i le manaia Alo ia o faiva o malie mai le musika Si au tino e vavai, e se le mataina I au taga ono mea, ua leo lelea Au ele au laiti, sou mai ai le tuisi Milo milo lou tino masi ova e pei e sisi sisi Alu i lalo e alu i luga e alu i lalo pei se matavili Feliuliu ai solo pei se alu o le maligi Siva siva mai siva mai siva i le manaia Alo ia o faiva o malie mai le musika Si ou tino e vavai e se le mataina I au taga ono mea ua leo lelea E se lou fogi pe siva le uosi E la ala a faasipasipa solo pei e fai ma olioli Fusi mau lau paga e faafesagai i fogifogi Oia o le au kuoli Ua pei o ni temoni Sese mai loa i lau siva Samoa Olioli faatausala mai a mai sausaunoa I lau taga ono mea lou seifai ma lau itoa Lau mataataata ua toatoa Siva, siva mai, siva mai, siva i le manaia Alo ia o faiva o malie mai le musika Si au tino e vavai, e se le mataina I au taga ono mea, ua le olelea I au taga ono mea, ua le olelea. Me tate musa musa mea taulia ia kotuluma Fai fo'i se suiga ua Samoa la ala a o le finau masaili tulituli o le sini Fai ma faamoemoe i le alii E tele faigata tele fo'i o puapuaga Ae a etuetu lava tuu i le Atua le agaga. le lumanai. Fai le loto maualalo, maua le onosai. Vai lou lima, Sole, sole, se soi. Vai lou lima, Se maka sole nei vai. Se i tau tusi fuafua, ule ai se koutukua, ua vivili luma taua. Vai lou lima, Sole, sole, se soi. Vai lou lima, Se maka sole nei vai. Se i tau tusi fuafua, ule ai se koutukua, ua vivili luma taua. E ese fo'i faiga a le auau a le pako. Faifai le moe alu i luma e faaleago. Pei o le soifuaga ua tatou ola ai nei. Koutuluma, koutuluma, aua o se mea lelei. O le olaga, o le olaga, o le soifuaga, o le soifuaga. E faifai kala foi kangaka. O le koutuluma, ma le loko maualalo. E faaeaina i se aso. Hey, hey! Vai lou lima, Sole, sole, se soi. Vai lou lima, Se maka sole ke vai. Se i tau tusi fuafua, ua leai se koutukua, ua vivili luma taua. Vai lou lima, Sole, sole, se soi. Vai lou lima, Se maka sole ke vai. Se i tau tusi fuafua, ua leai se koutukua, ua vivili luma taua. Vai lou lima, Sole, sole, se soi. Vai lou lima, Se maka sole ke vai. Se i tau tusi fuafua, ua leai se koutukua, ua vivili luma taua. Vai lou lima, Sole, sole, se soi. Vai lou lima, Se maka sole ke vai. Se i tau tusi fuafua, ua leai se koutukua, ua vivili luma taua. Ua, ua vivili luma taua. Talofa Samoa. O au lenei o Kaas Fitialu, a ua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa. Vevela a! Lau matala le tatou laina sa mo le atunuu pele o aso soifua le malu o le tatou atunuu, le tatou imeli, a pe o foliga ma luga o le YouTube channel, maua le avanoa valaau mai manatua, a maea foi ia tapena se pese, ua ua leai sau meaalofa mo outou. Ai. Faatalofa atu si ou uso ia Faamanu, faletua ma le nofoalo, o lo o mafuta mai Lower Hutt, mai taito ua koa le aisa i luga o le mukia, tulou le atunuu. Ia, alofa atu, Faamanu ma le aiga, faafetai, manuia foi malologa le afiafi, sina leo, si ou tuaa tinā o lo o mafuta mai foi le Lamua Wellington, ia ma i latou uma lava o eva mai i le tautua a le Radio Samoa 1593 a mo alofa tele atu. This is your celebration. Weekend celebration. This is your celebration. Weekend celebration. Le avanoa le tatou laina i meli api o foliga luga le YouTube channel se i toe vaavaai ia le lo pese lo tatou. This is your celebration. We getting celebration. This is your celebration. We getting celebration. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Celebrate. Celebrate good times, come on. Let's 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 celebrate. We getting celebration. Ia, talitonu maea ai i tatou aso soifua. Vei le faatauvaa o le auauna e fai ma fofoga faaleo o le Pulega o le Radio Samoa, faamanuia o aso soifua, le mamalu o le tatou atunuu i tama, tinā, o uso ma tuafafine seia lava nai fanau iti, o outou uma na faamanuia outou aso soifua i le aso, ia agalelei le Alii. Toe faaopoopo nisi tausaga se tele e soifua ma ola ai, tatou manatua pea, ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Manuia tele outou aso soifua. Happy birthday to you all. O lena, sauia, o le kama lea o le faamanatu ai o lou aso soifua. Ua malulu le afiafi. Saili atu ua le mafai, Aue a o sina ipu vai, Le kueta lena ua faalavelave mai. Tuku mai a o tina, ta te tauaveina. Au mai o loi mata ta te solo eseina. O te le toe manatua, i le anga anamua. Ae o te fia ai ma oe i taimi o tina. O le i'a sa taialalo, sa ou tuu pea i lou finagalo. Ou te le faamasinoina po o fea le sao. Se feiloaiga o le alofa, na atoa foi tupe i le lafoga, na totoifo foi le sau i Kipeona. A o uso ia le vasa, sa fatia o lau malaga, i le fafati o peau e feaveai tala. Na lofia i tai o loimata, ae sa ou faamafanafana. Sanatia i lou alofa le amataga. Tuku mai a o tina, ta te tauaveina. Au mai o loimata ta te solo eseina. O te le toe manatua, i le anga anamua. Ae o te fia ai ma oe i taimi o tina. Tuku mai a o tina, ta te tauaveina. Au mai o loimata ta te solo eseina. O te le toe manatua, i le anga anamua. Ae o te fia ai ma oe i taimi o tina. Ae o te fia ai ma oe i taimi o tina. Siponga Maria Soa Felice Mikaele. Ioe, mai o tiga te tauaveina. Lea ua toe 15 minute ona tara o le itula e 8 tara 8 o le tatou polokalame o le Vao Filifili. Nisi o tatou faasilasilaga, afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga, ekalesia ma nuu, se lau faafofoga Samoa. O ni galo sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili, maua ai faalupega o Samoa Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi o le matai, faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu, o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana o faaaloaloga. Manatua lea ua toe $70 lea ua tuu i ai le tatou tusi mo le silafia. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa, 3643 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Mo nisi faamatalaga, talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa le 09 262 1593 le numera. 09 262 1593 le numera pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz fai ai sau oka e oo uma atu lava. Ioe, a le oo atu, ia, aua le nofo ai. Koe agai mai, ia ona kiliva atu la ia ma le agaga faaaloalo. O le Team No Excuse Zumba, ua sau lava le malulu, sao oe, ua atili ai lou maalili pe a e nofo i le fale. E lelei lou susu mai i le aso Gafua uma lava, ia e fai ai sau faamalositino i le Team No Excuse, maua ai ia le faaafu, ia o le ataata ma le māmā o le tino. O Aso Gafua i Tamaki Community Hall 244 i Tamaki Road i Otara a Faleono. Faapea le Aso Tofi i le Te Poke Hall o Tara i le a Faleono. Leai se totogi o nei faamalositino tatou feiloai ai. Ma le agaga faaaloalo. O le mafutaga sa punau i Aukila nei, o te mai o folofa ma faatalofa atu i le paia maualuga ma le mamalu tauvee i le tatou nuu i le susu ai le susuga i le faatamā o le tatou mafutaga, susuga i le toeaina ia Iosefatu Patea ma le faletua, tamalii ma failauga o saoao ma tamaitai, o alo ma fanau ia e tainane ni o tatou paolo ma ni gafa tatou te malu ai. Malo le soifua manuia ma le lagi e matafi. Faafetai i le alofa tulituliloa o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola ua alafai fiafia mai ai i lona nuu i lenei taeao fou o lona Sapati paia. Talofa, talofa lava. Ae i le ava tele ma le faaaloalo, faasilasila atu ai e le paia o le tatou mafutaga sa punaoa i Aukilani nei. O le a faataunuuina i le aso 29 o Aukuso 2026 i le nofoaga e pei ona silafia PIPC Oneaga i le itula afa 10 i le taeao. Talosaga atu foi ma le agaga maualalo lava e manaomia lo tatou auai uma ona ua vaeseuga foi tatou te le i mafuta, ma o lo o i ai ni mataupu e manaomia ai so outou finagalo. Ma o lou le auai mai, o le a le avea lea ma ala e toe tolopoina ai le faamoemoe. Faamolemole, faamanatu atu foi lau lafoga ia ma sina taitai aua so outou fofoga taumafa mo lea aso. Tatalo pea i le Atua e taitai manuia atu i ai lo outou soifua ma so matou ola, tatou te feiloai ai i lona alofa ma lona agalelei. Ia, ma lou faaaloalo lava, sainia lenei faasilasilaga e le Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono ma le Laulauafono o le tatou mafutaga. Mo nisi faamatalaga, ia lelei lava lou valaau mai i le 022 52 18938. O le 022 52 18938. Ia, ma le agaga faaaloalo. O le a taoto ia le fiso ma ona lau, matou te le toe fāloina le afaloloa i ou paia faalanugata Samoa. E leai se vave po o se poto na te faaopoopo pe toese se iota o paia lava mai le vavau e oo i le faavavau. Ae o le a sui tonu ia le mata o le niu e amavili tonu le ifi a Maina i le auga ma le faapogai o lenei faasilasilaga taua. I le ava ma le faaaloalo e tatalo atu ai, valuvalusia ai aa o le laau i suli uma ma feoi o le suafa Seumanu o le fetu tasi i lona foiala i Fagalemisa i Sapulu Salelologa. Ua i ai se lagona o a'u nei, Seumanu ana, Seumanu Saleilua, o le a toe O le toe tagata matua o le tatou aiga, talosagaina lo outou mamalu, tatou feiloai i Salelologa i le laoa o Sineva Seumanu Aunoa i le aso 16 o Setema 2026, se o tatou soalaupule ea ma faasoa ni outou finagalo i le mataupu ogaoga ua tulai mai i totonu o si o tatou aiga. E uiga i nofo sa faatino i le suafa o Seumanu i le aso 10 o Iulai 2026, talitonu solitulafono lona faatinoina ua le tusa ma iuga tusitusia o le Tulafono ia ma le Faamasinoga mamalu o Samoa. Talitonu o le a taitai atu le Atua lo outou soifua i lea aso o tatou feiloai ai. Faia lenei faasilasilaga ma le faaaloalo tele, sainia e Seumanu Ana, Seumanu Saleilua ma le Suli o Aiga Potopoto. Faafetai. Ua uma e ali, pe leai. Pe ia ua uma. O le isi faasilasilaga aiga sa Seumanu. I le ava ma le faaaloalo ua talo atu ai le feiloaiga o le tatou aiga e fia faataunuuina i le masina o Setema le aso 16 2026. O lenei feiloaiga o le a faia i le maota o Sia Leiataua, Sia Leatua Ioane, o alo Nineva Seumanu a faauu muamua Peleava i Sapulu i Salelologa. Talitonu o le a faautagia mai lenei faasilasilaga mo le tatou faatasi mai i lenei aso e pei ona faailoa atu. Soifua ma ia manuia o lo o sainia lenei faasilasilaga sao o le tatou aiga sa Seumanu, Seumanu Ana Teni Sui uma ua lagolagoina lenei faasilasilaga. Seumanu Witi, Fono iā, Tafaoga, Tia Sione, Sia Leataua, Ioane Matoleafoa Iosefo, faafetai lava. O le afioaga o Sapapalii, faasilasilaga i le ava ma le faaaloalo mo tama fanau uma o le afioaga o Sapapalii o lo o alaala Alaala ma papaaao i Aukilani ma Aotearoa nei, le paia lava lea ia aua le susu o le Tapaau Faasisina, le Susuga i le Malietoa na faalogo i ai Samoa, o le paia lava lea aua le Usoalii, susu Toa o le Sao na Lua, le mamalu i goa matua ia aua Mago ma Liusiufanua, ia ma upu ia te oe Sapapalii. E fia faamanatu atu le tatou lotu faamanatu o le taeao fou e faia le Aso Gafua 24 Aokuso 2026 i le malumalu o le Ekalesia i Manukau PIPC i le malae o Fatugatiti 80 Wiley Road i Papatoetoe. Taimi amata mo le silafia o le sauniga 4 i le afiafi. Faamanatu atu le tatou taulaga e pei ona masani ai. Faamolemole e tau aao mai ia lau plate o le aiga mo sa tatou faamalositino pe a maea le sauniga. Alofagia e le Atua le faamoemoe, momoli atu i ai lo outou soifua ia ma so matou ola, tatou feiloai ai i le manuia. Ia ma le faaaloalo tele lava Taitaifono ma le laulau faafetai. Ona maea ai lea o le taumafai atu o le auauna i faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu, ia e leai se faiva e a sa ma se maumau, faamoemoe vaatele lou agaga kerisiano ou te magalo ai. O 922 1593 le numera, talanoa i nisi mea fia silafia atili ai le alu i luma o tatou faasilasilaga. Ma le Pulega o le Radio Samoa ma lo matou faatauvaa, momoli atu le faafetai tele lava lagolago mai i lea vaiaso ma lea masina ma lea tausaga e ala i tatou faasilasilaga. Faamanuia le Atua. 5 minute ona ta lea o le itula e 8, talitonu ta le 8 o le tatou polokalame o le Vao Filifili. Talitonu malu i lau tapuaiga Samoa, alofa tele atu, manuia malologa o lenei po, tapena atu i ai ia le mamalu o le tatou atunuu. Latou i luga o le ala, puipui le Alii, aua le faaaogaina le telefoni, taua le alualu le mua le pasia moni, le iloa po o ai la e sau le kamakau ma le agavale, ia ae tuli lou sao, ia o i ina. Mataala i luga o le ala faamolemole, ia e taua le tagai malamalama i faailo i luga o le auala, leai se isi i luga o le Tulafono. Ia ia manuia lava le afiafi. Faafetai sina leo ma si ou tuaa faafetai tele lava tina ia Rosalia, faafetai manatu mai, manuia foi le faasoga o le afiafi. Joe Failua, ioe, ne i molia ita i nuu malolo. Auola. Le masina puni fanga. Le fetu faamau malanga Le lao so ea Po o fea ea le tapu i tea Momoli se ulu alofa Talufuna tanofo polonga A ami atu o le lai Se i te whai sautali Ta te nofo lava ai olo Nei molia i nuu malolo A o le alofa ua moni E mumu ai le toto E mumu ai le toto Talu le alofa ua mafana Le tausalana a au lava A o lenei ua fanoloa I taimasa. E le mafai e vai e tele Mangalu o taufa a fefe O nā tinei au le alofa Se ua utu ele e Po o le samilo loto Ma le vao filifili sosolo E sili lava o le toa Nā te pule au lona loto Ta te nofo lava ai olo Nei molia i nuu malolo A o le alofa ua moni E mumu ai le toto Talu le alofa ua mafana Le tausalana a au lava A o lenei ua fanoloa I taimasa Ta te nofo lava ai olo Nei molia i nuu malolo A o le alofa ua moni E mumu ai le toto E mumu ai le toto Talu le alofa ua mafana Le tausalana a au lava A o lenei ua fanoloa A o lenei ua fanoloa A o lenei ua fanoloa I taimasa. Oka oka le ko sa. Ua timu a timu Oloi mata malingi Malingi mo oe Taluna e alu ese. Since you left, Lo ufatu atae. Broken, my heart is broken, yeah. Rain falls steady but the pain fall harder. Every step feel colder since you went farther. Island breeze can't cool this fire inside. Wata elo ufatu, nowhere to hide. Ao selo fae o fo mai. No love or what a surprise. Ilo unei vai vai. You know it there, you know. Na upele ua mo atu ma au gone. She's gone from me. Awe. Now I'm pacing floors like old school soul. Baseline heavy, but I lost control. Your shadow still sitting in my room, like the rain outside singing doom. Ua e muese, atuma au, tata e lo fatu, au ilo atu lo, ila o tusi luinga, le lau lau, fai mai e tele to sau. Mauma uma o e, mauma uma ua uma uma o e, really. Rakini ola, Mauma uma o e, mauma uma ua uma uma o e. Matengiki. Oh, malingi wo. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, oh, yeah. Oh, yeah. Happy to me. Watimu, watimu. Taimi tulai mai lea ua 7 minute ua tea ai le itula e 8, mai lau faafofoga le tatou polokalame o le Vao Filifili. Manuia lau faasoa Samoa. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Faatalofa atu Samoa i lenei afiafi. O fuaitau e fai i faiva o le gataifale. Fai mai a sasi taga a le tautai, ua le atoa atu i le liu o lona vaa. A o le fuaitau e fai i le tuavao, a ilo taga o le alii seu, ua ae fua le seuga. Ae a malumaunu tiaseu o le atunuu ona faapea lea o upu o le atunuu, o lea ua matalupe le seuga. A lea ua sulu i moega le gaaloa ua tautau foi le gafaoe. Ma o lupe sa vao eseese, o lea ua fuifui faatasi i lenei afiafi. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua Samoa, sa tofu ma tagata malaga i lenei aso. Lea ua tatou toe feiloai i luma o le polokalame, e ui lava i lenei vaitau o le tausaga, i le malosi o le malulu ua tatou i ai nei, ia ae le gata i lea o le malaga a le maliu ma le oti. Ia ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua ia aumaia lo outou soifua i lenei afiafi. Ia viia le Alii. Paia o le Talalelei, le aufaigaluega totofi a le Atua ma paia o Samoa, ia matou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. E le toe vaea le fala ooto, ia o le laau ua maea ona tatulaga. Lenei afiafi, ia o lea ua tatou oo mai i le taimi masani o le polokalame o le Vaofilifili o Samoa i luga o, lana, luga o le leitio po aso lua taitasi. Ia o le matou tatalo Samoa pe a ona faasoa le tatou polokalame, tuaoi le mamae ma le usi, mamae i le alofa ae usi i le fealofani. Mau eseese le atunuu, ia a o le tofa ma le faautautaga e salagi ai mea uma, ia manuia lau faasoa i lenei afiafi pe a tatala atu le tatou laina. Talofa, alofa po. Po. Ae le o ola mai lau mic, alofa po. Malo. O soifua. Malo le mea lea o le internet ua. Malo le soifua maua ma le lagi e mama, faatalofa atu i sa selua. Foi le ua le lia o. Ia. Le o tokau, o faapea foi ia. Fetalaiga le Umboi, le o e fetalai, ia, tatou na. No. Ia, malo faafetai o lea ua faafofoga foi le tatou atunuu i lenei afiafi i le faatalofa ma le faafeiloai aua le amataina o le tatou polokalame. Ie. Ae i ai lava le ua ou manatu ua leva ona ou mafaufau i le mea lea, ua faapea, atonu ua talafeagai foi lenei afiafi. Ie. E aumai tatou te faasoa e amata ai, leaga ua fai si malulu alii o le afiafi alii. Se i tau faavevela laitiiti ai. Ia, na amata loa lea ma solo lelei foi le tatou faamoemoe. O le fesili faamolemole lava Vaivai, leaga o lea ou te vaai, o lea e fai lava fai lava si ou pisi i faalavelave, aemaise mea ia tau maliu. Ua tele ina ou matamata i le tele o maliu ia e sau nei i luga o le upega tafailagi. Aemaise lava le taimi foi lea o sii ai le paolo tu. E i ai la le isi maliu na ou matamata ai, toe tia atoa le afa itula o le lauga a le paolo tu. O le umi ia, ona ou faapea lea, ia te au lava ia ua, i lou lava, ia te au lava ia ua fai lava si umi tele. Ia ae soia ia, na pau lava foi e eseese ia foi tagata ia ma latou faiga o latou faalavelave. Ae pei o le uiga lena o lau fesili foi lea, pe i ai se pe i ai se eseesega o le puupuu ma le umi. Aua e i ai le isi upu foi lea a tatou e lelei le puupuu ae malie, a. Ae leaga le umi, ia ae fai mai na o le tuli momoe o tagata le mea lea e maua, ae lelei le puupuu ae anoa, a. Pei e tau faapena le uiga o se manatu, a. O lea la o le a tuu atu ai le fesili i lau fetalaiga Leulumoega. Ia aemaise foi la e faalogologo mai Saleaula, ia, e lelei lava le tatou faasoa foi lele se i faafofoga foi le atunuu. E le o ia tatou se tonu, ia a o ni o latou lagona faatupu manatu. Ia, o le mea sili lea ua e fesili tonu mai lava lea ua pale mai le sa o Saleaula. O le isi pule faavae o le nofo a pule i Salafai. Sili lea ua pale tonu mai le fetalaiga ia Alofapo. Ia, e maua lelei ai le tali o lau fesili. Ia, o se taimi la ona fetalai lea o Alofapo, ia leaga lea ua e fesili i le tulaga lea, ia e moni lava au. O lea e feagai si o matou aiga ma ia ma le faalavelave foi e ala i le maliu. Ia ma ou tala atu ananafi, o ananafi lea na alu ai le matou si, matou sa pao le tu. Le matou maliu lea na i ai, ia vaeatu le... O le upu moni lava lau Afioga Tofa, o le mea sili lea ua e fesili mai o lea e pale mai le fetalaiga ia Alofapo, ia e eseese lava faimea a tulafale. Malie lava. Upu moni lava, e eseese. E tofu lava le tulafale ia ma leaga ia fai mea i so o se mea. Masalo foi po o le gagana e silasila atu i le matou paolotu na alu ananafi, e le i atoa se 5 minute. A umi lava o le 5 minute lea na, po o le 7 minute lea na fai ai ananafi. E manatua lelei o mea ia o folasaga ma isi mea, o mea na a oe. O mea na a le, o mea faaopoopo. O mea ia e faaopoopo i mea faapea. O mea taua i sii aemaise lava mea nei o paolotu, ia manino malae, malae fono, manino lagi o aiga, manino faalupega o le nuu lea e tupu ai le faalavelave. O le mea taua lea. E oo i le toga, o mea ia ua manino. A o isi mea e faaumiumi ai le lauga, ia, o folasaga. O folasaga foi ia e leai, o le mea la lena e uiga o lau tala, e eseese lava fai mea a tulafale, e eseese lava ia faiga o lauga a tulafale ma le lauga, o le isi tulafale ua ala ona umi lana lauga, o le tau tau atuga i le aiga ma le atunuu, o ia o le matua lelei lava o lana lauga. Ia o ia e masani i le tele o alana upu. Ia, a ua avatu aemaise lena upu e le fetaui ma le maliu lea e fai. O lea la masalo leaga, aua leaga e fesili mai ia te au leaga e silasila atu ananafi o lea sa alu le matou paolotu. Ia leaga e silasila atu e le atoa le 7 minute o le, o le matou paolotu. Pau lava le mea e taua, pei foi o le ata tala e masani ona avatu i luga o le polokalame. A faapea ni o le tou aiga lea matou te o atu i ai, e te le o fia faafofoga mai i ni alagaupu upu ma nisi mea. Pau lava le mea la e te fia faafofoga mai ai, po o sao atu faalupega o le tou nuu, o malaefono o le tou afioaga, ia o lagi o le tou itumalo, ia ma faapena. Pau lava lena le mea o la e, ia, na e moni ai lau saunoaga, leaga ua tatau foi ona e fesili leaga o oe o le taulagi. Ia, pau lava lena o le mea e fia maua e aiga, ia sao atu. O isi mea e faaopoopo, o mea na oe. O mea na e tuu i le faitalia o le lauga. Ia aua foi ne i umi tele aua e umi tele atu ua maalili taumafa. A Alofi po, a umi tele le lauga ua maalili taumafa o le mea lea e tupu. Ia ma lou faaaloalo. Malo, manaia le saunoaga a le taulagi, aua e le faapea o le vaopilipili. Ie. O le taulagi faapea foi lau fetalaiga Leulumoega, ia faapea foi au nei e faasao ai se mea ua sese. Ae o le tatou talatalanoa e maua ai manatu. Malie lava. Aua e, o le isi avesi, afai e 10 matai eseese la i o i le isi itu, e manao lava le tulafale lea ia lagi uma. Ae ia te au lava ia ma lau tilotilo ma lata foi fai mea, vaeane tulou Samoa, e pau lava le mea e tilotilo i ai le tulafale, o faalupega o le ua maliu, ma faalupega o le la e soifua mai. Po o le toalua o le tagata lea ua maliu. Pau lava lea o le mea e te alu agai i ai. Ae i ai le upu e ave e taaofai uma ai aiga uma, o paolo ma gafa, ma e fai mai. Ia, a o le mea lea ua i ai nei, ia afai o le faataitaiga, afai o tofa la i o, na ala ona mafua ona afio atu tofa i o, e tau i le aiga lea. Ia, e ala foi ona maliu atu ia vaivai i o, e tau i le aiga lea, po o le aiga o Fafine, po o le aiga o... A alu atu la le tulafale, o le isi tulafale e alu atu la fesili i le aiga, oi, o fea foi e afio mai ai tofa, o fea foi e maliu mai ai? Aua o le tele lena o isi faleupolu. E tuufesilisili ona manao lava lea e fofola atu le vala lea. Ae ia te au lava ia, a e manino i faalupega o le ugaalii, tulou lava le faafofoga mai a Samoa o se mea faafaigofie. O le auga lena o le faamoemoe. Ae taaofai uma lava aiga, o paolo ma gafa ma e fai mai. Ia, o le isi mea lea e i ai lea ua tatou maua nei, o le tele ia o matai, o le mea lea o le fatuai upu. Ioe, pei ona e fetalai Leulumoega, e saunoa foi koe, o le tele o alagaupu ma folasaga ma mea faapea. Ia, o le mea, e pule lava le faleupolu ia, ae te fesili i lou mafaufau, o fia faafofoga ea le aiga? Aua o mea nei o maliu, e alu le aso o saofafai paolo ma gafa, e alu le aso o saofafai nai lou matua ma nai toeaiina. E le o koe fia faalogo se mea umi. Pau lava le mea la e maitau mai e le aiga, o la ua iloa o le paolo ku lea. Ia, e pei lava ona ou fai atu Samoa o lea e te faafofoga mai, ia e le aoaia e maopilipili tatou atunuu. E tu lea le faleupolu ia i lana folasaga ma ana mea e fai. Ia ae e na o se faamanatu, na o se talatalanoaga e tupu ai manatu. Aua o le mea lena o lea e tupu nei, aua e faalogo foi i mea foi a matou aiga pe a tau i ai, e uma loa o fai le puki ka faalogo atu faapea sole. Lauga umi tele la faleupolu se sou sau fia ai. Ai la se aua ia o le toatele o faleupolu matutua. Tama matutua o le atunuu. Tama fai mea puupuu lava la ia. E le umi. Ia maua le auga o le faamoemoe, mafua ona aumai e ala mai i le fafine pe ala mai i le tamaloa, tulou lava le gagana faafaigofie e faafofoga mai le atunuu. Ia, e pei lava ona ou fai atu, ia, o le tatou polokalame na ona tatou talatalanoa ma faamanatu, ia ma faatupu manatu foi i le tele o faleupolu. Ia, le toatele foi o nisi faleupolu e talavou lea i ai nei, ia, ua faapena foi. Ia, e leai lava se isi e pule i lena mea, e pule lava le faleupolu ia, ae na o se mea tatou te talatalanoa ai ma faamanatu. Vaeane le faafofoga mai a le atunuu, manuia lau faasoa. Manaia foi le mataupu lea ua faamatali mai e le Afioga i le Taulagi, aua leaga o mea lava ia lea e tutupu. Le a ou le, le a ou le taua le suafa o le tulafale lea o le tagata matua foi o le tagata upu. O le maliu mai o i le itu o Falealupo. Ioe, o le tagata foi ua e silafia Alofapo, masalo foi ua silafia e vaivai o le Malo, o le a ou le taua lona suafa. Ah. E mea lea e tau o le, o le faatoeaina. E le i umi lava ona fola atu lava e le toeaina. E le i umi lava pe a, masalo pe atoa pe na o se 7 minute ae uma, ua uma uma lava mea uma. Alu sao lava le toeaina, e le i i ai se folasaga. Alu sao lava le toeaina i le auga o le faamoemoe. Le auga o le aso. Ah. O ina la na ou nofo ma ou mafaufau foi lele, faapea e sao lava e tau sao i le upu foi lele le tulou lava le faafofoga a Samoa i le vale o le matou nuu. E pao pao lava le tamaiti aumai e le maona ai se aiga. Ae a pao le tama matua, e sau lava e te faalogo atu e to'a lelei le moa. Ah. Pei e faapena se lagona foi le manaia o le, o, o, o le maliu lena. Aumai lava e le toeaina le mea, aumai lava uma lelei lava. Le i ai ma se mea ka whaangu foi lele. A na o mea faatupu manatu. Malie. Malo. E ua maua mai e Alofi Po le isi itu o le, o le mea e leai ona uumi lauga. Ah. Ia lava. A faapea ou te alu atu nei e avatu le se sii o se paolo ku, a ou tilotilo atu o la e la e susu mai taito i o, luga i le aoao i o i le faalavelave lea. O lea ou te vaai atu foi ia Tofa lea, le afioga i le Taulagi lea. Ou te vaai atu foi ia Alofi Po lea e tuu mai uma i o i le, i le mea lea ou te alu atu e avatu le sii. Ona taumafai lava lea ia oo lata lauga i faalupega o tagata ia. Pau lava le mea e tulituliloa i le lauga, o i i le pogaki, le nuu lea e tupu ai le, le aiga tonu lea ma le nuu, a, le nuu ke, pe fia selau lava tagata eseese lea i totonu o le faalavelave, e le aofia matagi i lena itu. Sugui sao lava, a, sui sao le maka o le niu e pei ona i ai. Pau lava le mea e alu agai i ai le lauga, alu agai i le nuu. O i ina e iloa ai mo le tautai poto. E foi le upu lele e fai i gatai i faiva o le gataifale. E iloga lava le tautai poto e fagota i le mafua. A, pale loa le vaa i le mafua, iloa loa le ituaiga pa e tuuina fagota ai. Ae manaia foi le... Aua e i ai foi le le folafola ava na ou vaai atu ai i Salafai, a, na folafola, folafola, e oo lava i le faamanuiaga o nofo ua faamanuia i le folafola ava. O le upu moni lea i lau tilotilo. Ua alu alu lava faapea mai, ia manuia alii o tou nofo. A o lea e le i faia le lauga. A o lea e le i faia le lauga o le, a, ia, foi lele lota tilotilo, ua alu alu le folafolaga o ava foi lele ua, ia, faafetai, faafetai, a te i ua liliu mai loa ma le tamaloa, pei o le a toeitiiti lava tala le tamaloa le gafa o nofo. Te i ua fai mai loa, ia manuia alii o tou nofo. Ia, a o lea e le i faia le faatau a le lauga. Ia, e lelei lava lo tatou faamanatu e. Ioe. E lelei le malie puupuu. A. Ia, malie puupuu. Ia. Lena ua fetalai atu le tofa ia Saleaula, le tatou atunuu, saunoa foi le afioga i le i le taulagi nei, ia, o le sao o le vaufilifili ia o le tuutuualalo ma le toe autalu. O a toaga ua tauvaoa ane ma tau faaletonu, ia e toe autalu ia mama ma faamanatu. O le matou tuutuualalo, ia aemaise o lea e ua tele ia matai fou ua pale foi suafa matai ma, ia lena. Fai mai le toeaina foi lele o Leilua ua ma uma atu, ia, e iloa oe i lau faaaloalo ae le iloa oe i se umi o sau lauga pe a e fia lauga. Ia, manuia lau faasoa i lenei afiafi. Tatou see i le tatou mataupu, Lofipo. Tatou mataupu lea ua tatou oo i ai tatou, tatou see i upu e maua mai i ava. O le a le mafuaaga O le a le mafuaaga o le laau lea o le ava, aua e faitau eseese foi nisi o faitau o le atunuu i le mafuaaga o le ava. Ia, sua le ava ae toto ona ata. Ia, o le gafa o le ava. Oh, gafa o le ava. Ia ma nai ava ia o le makimaki mai vasa, o fea mafua mai le ava o le makimaki mai vasa. Ia, o le uga o le i'a sa, ia ma le ava e feai ona feai ona lau pe feai ona ah feai ona lau feai ona lau. Ia o nai o le a se lua faitau i le o fea e mafua mai ai le la, aua e oo foi i le ava, e le o tasi foi finagalo o le atunuu i le i le mea na mafua mai ai le laau lea o le ava. A lau Afioga Taulagi ma Alofi. Ia, faafetai, faafetai atu mo le faafesili a o la e faafofoga lo tatou atunuu. Ia ua mataulia foi ia pei lava o le tala lea e mafuli ai le atunuu o le tala foi lele lea e tupuga mai i Vailele. Ah. Ia a o le ava ia, ia e le i totoa e se isi. Ah, ua tatou fika i ai i le tala faapea o le ava na, na maliu le tama tanu laia ae tupu ae le laau. Malie. Ah, lona uiga la e le i totoina aua a fesili po o ai na totoina, ia e le iloa po o ai na totoina le ava. Ae na o le tupuaga la na o le ava, e, o le tama lea na maliu, ia, soasami avaava, ia lea na tupu ae ai loa lea o le laau lea o le ava. O le isi la na tala, le tala la na e mafua mai le fanau teine a le toeaina lea o Faauluasau. Ia, i mai Vailele. Vailele, ah. Faapea o le toeaina lea na alu e, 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 e fanafana ae ai, a ua le a po lava le aso e le sau, olo loa lana fanau teine e sue. Ia. Ia lea na sue atu ai i tua i Siumu, Safata, alu atu ai lava sau i Mulifanua. Ia. Ia, ua fiu lava teine e sue lo la tama ae ua le maua. Ia, i ina, pei la o i ina i Mulifanua na vaai ai e teine le vaa foi lea o le aufiti na omai e saili fofo. E, ona o le ma'i o le Tuifiti i lona laualo. Ia lea la na talotalo atu ai teine foi pei e mumusu le aualii. Ia ua fiu lava e alo le vaa e le... Ia lea na omai loa ave teine. Teine na na avatu loa teine na e toalua, lea na avatu loa fai ma nonofo ma le Tuifiti, lea na aloa ai loa teine. E maua ai lea o le la fanau o Sina Poula, ia o lana tama o Suasami Avaava. Ia o Sina Faulua, e toalua lana fanau, o Soaletele le Poga o Lotofiti, ia Mulivai o Vailele. Ia lea la e faapea na maliu le tama o Suasami Avaava. Ia, lea la na tanu ai o, ia, lea la na tupu ai loa le, le laau na o le ava, tasi la lena tala. Malie. Ia, o le isi tala e faapea o le fanau o le fanau o Tagaloaalagi. Tama o Avaava o Alii ma Soo Alii, Soo Soo Alii, faapea na na maliu le faletua o le alii ia na au ai lana fanau lea e toalua, o le tama lea o Avaava va Avaava o Alii. Ia, na maliu loa lea o le tama, ua ave le tama ua tanu, ua tuu i lona tuugamau, ia e tupu ai loa le laau lea o le ava, faaigoa loa e le Tagaloaalagi ia Ava, i le ava. Ua tupu ai le laau, fai mai tupu ai le laau e, e lima ona lala, pei ni lima o se tagata. Ia lena la na faaigoa loa lea o le ava. Ia, le ava la lena lea faapea na faaigoa ai loa le Tagaloa le ava lena, lea la na malaga mai loa ia, ia le tama ma aumai le ava. Ilo. Lea la e maua ai le ava lea e faapea le tolu ai ava lea i Safotu. Ia, ae aumai le isi ava ave toto i Vailele, lea e i ai le maua i i le malae o le Niniva. Ia pei o le o o o le o sina tala atu na i le i le i le ava. Ia ae se i ta oo atu ia Saleaula po o le a foi sana motugaafa o lenei afiafi e tau faalautele ai le tatou mataupu. E pau lava le fetalai Lofi Poa, o le ava lea Tagaloaalagi o fea lea, i Fiti po o Manua. O Manua la, a. Manua, ioe. O Manua la lea sa i ai Tagaloaalagi, a. Manua lea sa i ai Tagaloaalagi. Ioe. Lea i ai le ava lea. Ioe. Ia Lofi Poa. Ia, o le faafetai mo le avanoa, lea ua saunoa le taulagi i le vaega lea e tusa lelei le finagalo o le taulagi aua o le, o le auiso lena lea na malaga lea e pei ona faamatala e, e Tofa, o sina faalua ma sina a Poula. Na nonofo uma i le, i le Tuifiti, o le, o le, o le fanau la a le Tuifiti ia sina faalua lea i ai e pei ona saunoa Tofa, o Saula tele upega o Fiti ma le teine o Mulivai o Vailele. Ae fanau le uso o sina faalua i le Tuifiti lava lea, teine o sina Poula, o le tama lea o Suasami Avaava. Ia. Lea pei ona saunoa i ai Tofa. Ae na ou faalogo la ma matau i le isi mau faapea ina ua mai le Tuifiti, ona fai lea o lana mavaega i lana fanau, aua e i ai le taimi e o ai i Samoa. Ina ua vaivai le toeaina ona fai lea o lana fai lea o lana mavaega a faapea e faamalie atu lava o te po. A faapea e, a faapea ou te ofi, a tanu au, ia aua lava ne i outou veleina ni vao tutupu ae i luga o lou fanua ofi. Aua o mea na a oo i le taimi tou te o ai i Samoa, mea na tou te o, o laau na lea e tutupu ae i luga o lou fanua ofi. O mea na tou te o ma outou e saili ai tou aiga o tou tina i Samoa. Ia, o le mau lena e fai mai o vao. Fai mai o vao mea na lea na, na, na o ma latou. E le o taua i i faapea mai o le ava. Ae fai mai o vao na o ma le auvaega lea. E la e la e i ai le mau faapea na o na ua taunuu i Manua le, le vaega lea. O i la lea na maua ai le ava foi lele o le a, o le motugauso. A. Ia. O i ina lea na momoku ai le uso o le ava lea, e ave le ata i le isi, ae ave le ava i le isi, ae nofo ai le tama lea o, o ai foi o, lea na alu ai le teine lea o Mulivai o Vailele ma le isi vaega o le ava. Soa le tele upega o Fiti. Ae alu Suasami avaava ma le isi vaega ua momoku i ina le uso lea le moku ai le, le maua ai le upu foi lea o le moku gauso o Laivasa. Ia, o le tala umi, ae pei na ou faamatala ai, mataali atu e pei ona saunoa ko fai tutusa lelei. Aua e pau lava lena o le mea e le o, e le o maua, pau lava le mea o fai mai le o mea e tutupu i lou fanua, tou te o ma outou i Samoa e saili le aiga o outou tina. Ae le o faapea mai le Tuifiti o le ava lena, a o le mau lena fai mai o vao. Ia, o le upu ava la, e le o ia te au la se mau faapena. Ia, o lea foi e faafofoga mai le atunuu, afai foi e i ai nisi o le au fale Vaimauga i Vailele o latou iloa se tala, ia, tatou polokalame lava e fau faatasi. Ia, e pei ona pau lena o se mau i le, a o la e lava e i ai le mau latou ia ina ua taunuu taimi i le vai o Vailele, na e foi i ai le upu ina ua faapea atu ia, ina ua la alu le teine i Vailele, ia, o a ni mea manaia i lo, ia, o le a fai mai lava le teine, e leai se mea manaia. Na si Mulivai a Vailele e te faamalo ai lea e masani ona faaaoga e faapitipiti ai faaaloaloga. Na si ou vai lava ae faamalu ai te le lilo te le lagi. O mea uma lava na maua mai i tala lena, ae pei lava na o le mea lena ou te nofo ma ou mafaufau, fai mai o vao. Ae le faapea mai, faapea mai o ava mea ia sa tutupu i luga o le tuugamau o le toeaina le Tuifiti. Ia, pau lea o si faamatalaga i le vaega lea, ae Toe maua se isi faamatalaga i se isi taimi. Uma atu pe a vasoa mai le atunuu. Malo, malo le faasoa. Ia e sao lelei le, le upu foi lele masani ai e, e ui lava na, na taga eseese laitiiti, a, ia ae pipii lava nisi o foi o faitau, aua o lau faitau foi pei o le tala lea na aumai e, e le Afioga i le Taulagi, a, o lau foi lea taofi ma au i le fanau lea a le, a le toeaina lea i Vailele, a, faapea la o le tama lea na maliu o le tama o Suā Sami Avaava, a, faapea o le, o lana mavaega lea na fai i lona tina ma ona uso. Taimi o le a faapea, e tai pei o le mea lea kasa e fetalai ai Lofipo, a, a maliu, ia o a mea e tutupu ifo i luga o le fanua, o lona fanua, ia, o mea na latou te omai latou i Samoa. I le faapea e tilotilo atu le, ia Sina ma lana fanau ua tutupu ane laau ua tolotolo atu le, ia aveane foi lava Samoa i le iole po o le isumu ua Galingali le pogaki o le isi ia avatuga ua tifatifa. Tifatifa, ia. Ia, a na iloa loa lea, ia o le ava le mea lea. A. Ia, a toe tolotolo atu, toe, toe galingali le isi laau, ia, lea e ola ifo i luga o le tuugamau o le tama. Ia, avatuga lea, o la e alu lelei pei o lena lea na maua ai le kolo. A, kolo, ia tailo o lau lea mau. Ia, aua e nai eseese laitiiti la e faapea la o le, pei ona saunoa, aua lea na saunoa le Afioga i le Taulagi, o le ava lea i Manua, a, lea na omai ma, Lea na omai ma, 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 ia. Ia, ae faapea la, o le omaiga la lea a Sina ma, ma lana fanau e omai e momoli mai mea i Samoa, ae omai ma lepe le latou vaa i gatai o Safotu. Na fai mai e i ai le ava na i gatai o Safotu e igoa o le motu gauso, o tofu lava lea o le tagata ia, feausi lava le tagata ia ma, ma lana fasi ava, ia, ma motu ia alii ae feausi le tagata ia po o fea mea. A oo lava i le tagata i le pau matua, toto ai lona ava. Ia, o le tasi lena mau, na ia lea siiga i tai o Safotu, ae feausi le isi alii o ia i Fiti, a, i Manua. Manua. I Manua, aua o le tasi lena tala. O le tala lena e le fia faafofoga i Manua, aua e Manua o latou mea uma. O latou mea uma. Ia, lea faapea ua nofonofo le alii i Manua fia sau e sue mai lona uso, a, sau loa ma aumai ona ava. Lea o le tala masani, sau i Tutuila, sau ai, ae oo atu i Savaii tilotilo atuga, o la e olaola tetele mai ava o le isi alii lea i luga o le o le mauga i gauta faasaleleaga faapea le alii, ia, toto atu ia ma lou ava i tafatafa na e maua ai le tolu ai ava, a. Ia, e ui lava na taga eseese ia, Malie lava. ia tala, a. Ia, a lea tilotilo atu e tai pipii ia. E tasi lava le taunuuga lea e taunuu i ai o le ava. E aua e i ai foi le isi le isi tagata na ou faalogo i lana tala e faapea mai, o i lea na maua ai le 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 leaga foi le tagisia laulu o se vai a goto. Faapea o le vaega foi lena na omai e e momoli mai le ava. Malie. Ia ae te i ua le ua le ua le faaiuia ae sau lava na o le tagata e toatasi foi. Na o le tala lena a le isi toeaina na ou faalogologo i ai e faamatala e le toeaina ae tago atu lava ma faalogologo i ai faapea, oh, e ese foi la le mau a. O le tatou atunuu e tele lava mau e taofi eseese. Malie lava. E taofi eseese e le, ia a o le mea sili lava ma taua, e tasi lava le mea lea e taula uma i ai. A o le aoga o le, o le mau eseese foi lele, ia na tuu atu lea i le tagata e fai ai lana filifiliga ma po o fea le mau na te faaaogaina, po o fea le mau lea e fulisia i ai le atunuu. Ia, o le mea sili lena ona taua. A tatou vaai nei nei i tagata o le Pasefika, a? Ia. Ia le, le atunuu lea o Fiti alii e, e malama loa le taeao i inei o loa inu ava. E tai aso atoa lava o faafesagai le au Fiti i inei e oo foi i le au Toga. Le au Toga, malie lava. E fai tatou i le, i inei i Niu Sila, ia e seasea ona ona faapea sue atu, se o la e o inu ava i o i se, ia, se faapea, se vagana Samoa, a o i inei lava ia, vaeane foi au o alu atu e fai lau taavale i le aso i Magele i le vaiaso na tea atu nei, ia le taeao faatoa tea le 10 ta alu atu la e fai le inugaava a le au Fiti i totonu o le fale o le fale inisinia. Ia. E, e, o lea ua tatou talanoa i, i ava, a. E manaia tele le mataupu o le, o lenei afiafi tatou te faasoa ai foi le, O le mea lea e tuufesili ai lou mafaufau, na faafefea ona faaigoa e tuaa ua lagomau i tiasa le igoa o lea ava ma lea ava ma lea ava ma lea ava a. Aua ou te faalogo ia, ua i ai le lupesiga, ua i ai le lakasi, ua i ai le ava atugase. Ia, ae pei e tasi lava le upu e aofia uma ai o ava. Ae a ta faalogo atu la i le taimi foi lea e fai ai le galuega a le folafola ava, ia ua faamalau loa igoa o ava taitasi. Ua ava tasi o le ava 10. Ioe. Ava tasi lea nai fea, o le ava lua lea nai fea, o le ava tolu lea nai fea. Ia ua faamatala foi lele faapena, a. Ia. Ia ona ou nofo lea ma mafaufau, ke ofo i. Ia. Ia ai ona o pei o le tala foi lea na ou, e i ai le mea na ou faalogo ai fai mai i le mafuaaga o le ava lea e tau o le lakasi, ma e faatusa i le la o le vaa. Le umi foi lele o le ava. Ia ona nofo foi lea o lena tagata ia ma faatusa i le I le lakasi. I le lakasi. Pe a o le taimi, o le taimi lea, le taimi lea e kala ai le gafa o le ava. Ah, Ioe, taimi lea e tasi kala ai lea le taimi gafa o le taua ava, alo ioe, malie. O le taimi lea e kala ai le gafa o le ava lea tatou te faalogo loa ua amata loa ona na lau ia ia o isi lava o isi lava usu foi ia seasea kala se gafa o le ava. Ah, ia o ia tatou te iloa ai foi le tulafale magafagafa ma le ia tatou faalogologo loa lea pe a kala le gafa o le ava, ia o i tatou te iloa, ia eseese uma lava le mea na maua mai. Sao lelei. Ia talitonuga o le atunuu. E sua le ava e toto ona ata. A. Ia tasi lena upu e masani ona tatou faalogo e sua le ava ae toto ona ata. Sua le ava ae toto lona ata. E masani foi ona ou faaaogaina le upu lea pe a pe a fai si au tamai lauga, ia ou te, ou te faatusa la i, i, se, i se aiga, a. Ia, po o se tama po o se tinā foi lele ua, ua fai i lagi le folauga a se isi o le ulugalii po o a tuua na o le fanau, a. Masani lava ona ta faaaogaina foi e fai faapena pe tau faatusatusa. Leva ona outou mafuta ma outou matua, a. O lena ua outou faafofoga ma outou silafia aoaoga a outou matua na aoai outou, a. O le mea lea, ia, ua alu ma le fiafia le outou tama o lena ua lava taoso outou i le fanau, ua sua le ava ae toto ona ata, a. Ua alu le toeaina, ia a o lea ua uma ona Tapena. Tapena le fanau toto ona, leaga o ata o le ava, a. Ia aua a tatou o e sua le ava e toe toto ona ata ua toe ola ai foi isi. Ia tailo i oulua finagalo. Sua le ava ae toto lona ata. Ia o le uiga o, o le uiga o le ata o le o se fasi ava, a. O se mea pipii i le tino o le, o le ava. Ata o le ava. Ia. Ata o le ava, a. Ma mai loa lea toe ave lelei lava toe toto. Toe kakanu lelei ata o le ava ia toe ola ifo isi se ava, se isi. Ia a pei e tau fukusaga lena o le a. Ei, malie, malo. E toe uma atu se isi toeaina matua o le nuu, ia lea ua masani le nuu ua iloa e le nuu ia le mea e tatau ona latou o ai e pei ona tuua le Malo e le toe ulutai o le nuu, ia fotuai mai foi se isi e sili atu. O le ava lea o le, o le, ia, Alofipo? O le ava lea o le afa. Makimaki mai vasa. Toe pau lea o le tatou faasoa i le ava e lua ona tala le tatou laina. O le makimaki mai vasa mauga o le iasa. O mea aga mo mai ava a. O le, o le makimaki mai vasa mauga o le iasa a. E le o le makimaki mai vasa lea na maua i le feiloaiga a Malietoa ma pe le faapea foi lea ua toe foi atu le malaga a Malietoa, a. Ma le Tuimanua lea na fai le laava i le I le Kaisamasama. Kaisamasama. Ia o le tala ea. E le o maua lelei le mau lea. E pei lava o le tala na I le mafuaaga o le ava a. I le mafuaaga o le ava o le makimaki mai vasa. Ia, o le o si tamai mau foi ai o le o le omaiga lea a le kengi o le tamaitai lea le afiga o le tamaloa Vailele lea sa nofo mai le Tuifiti a. Ia, ia. Ua omai ma lana fanau ma ma aumai ma taumakimaki mai lava i le sami ma le vasa le ava lea i oo mai i Samoa. A, lea la na omai ai nei, lea ua maua isi kei pe mo i Vailele ma o lau ngā mau. A, pei o i na maua ai le ava lea o le makimaki mai vasa. O le ava na omai le vaega lea ma taumafai mai a ia, ia oo saogalemu mai Samoa. Ia le faasoa mai foi le atunuu. A, pe afai o le makimaki mai vasa. Ia, a o le uga o le i'a sa. Uga o le i'a sa. I lo'u tau malamalama lea pei ua pei ua toso mai foi lele i totonu i i le ava a. I. A o lou lava tau mamaki i le uga o le i'a sa pei o le tala foi lele i le Malie. I le laumei a. Ie. Lea na lea na fai atu e malie koe ia pule ike po o le a se mai koe a o le uga lea koe. Ie. A. Se koe sagoge le. Koe sagoge le le koe nga e le uga o le i'a sa nga i lau ngā kau mai kau a. A le ua koso mai i le ava a. Ia le ua mai faalangi ai le ava. Ua faalangi ai le kasi o ava o le uga o le i'a sa. Ia tailo. Na o ni motuga manatu a o la e faafofoga mai le atunuu atonu e faasoa mai foi nisi o le au matutua. Ia ua o ava ia e masani ona tatou faalogologo i le folafola ava ua i ai, a. Ia. Ua i ai le lakasi. Le lakasi. Ia, ua i ai lupisiga, a. Ua i ai ava atugase ua mago faala. Mago faala. Ia, ua i ai le ia uga o le iasa. Ua i ai le makimaki mai vasa. Ia, ua i ai ma ava papalagi. Ua i ai ma ava papalagi. O le ava lea o le uga o le iasa, a. Ia. Faasoa mai foi le atunuu pa o lau lava lea mau ma faapea o i le vaisa o le Tuimanua, a. Na sau na laku na na logo e le auauna a le Tuimanua le Tuimanua. E i ai le laau lea e ola i tafatafa o lona vaisa, a. Fai atu lea o le Tuimanua, oe sei maliai. Ia ae alu atu le i le tama, leai e le o ola totonu o le o le vaisa, o le ola i tafatafa o le uga o le i'a sa. A, o le ola i tafatafa o le uga o le i'a sa i tafatafa, ia o tala a, tala pei o i i lau lea mau i le mea na mafua ai le ava lea o le uga o le i'a sa. A, fai mai e le o ola i totonu o le i tua, a, i tua atu o uga o le i'a sa. Ia pei ona i lea e tau maua ai le ava lea o le o lau lea mau e le mau eseese le atunuu, faasoa mai foi le tatou atunuu. Ae lelei le tatala o le tatou laina Kaiko faamolemole, tatala le tatou laina e faasoa mai foi le atunuu. Faasoa mai foi le atunuu. Na ua tatala le tatou laina Samoa le atunuu pele 3 77 15 93 le numera. Talitonu na ua manino mai lau faafofoga, ia manatua lava e talalasi Samoa. Silafia foi ia tamalii o lo o taimatalia foi lenei polokalame po Aso Lua ma le agaga faaaloalo. Ia na ua matala atu le tatou laina, manuia lau faasoa i lenei foi afiafi. Ia, lea ua i ai le tatou valaau. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, soifua manuia vaivai le Malo. Talofa! Malo le soifua. Malo le soifua i lau. Malo. Taua. Ia, ona o le tulaga foi o lea e feagai ma galuega. Ni lava. Ia, o ita ia e lelei lava le avatu o sina sao, a o faagasolo foi le tatou polokalame i lenei vaega. Ou te fia faasoa atu i le vaega lea vaivai le Malo o le Polo a. Malie lava. Ae i ai si toeaina ua malie si toeaina sole a le manaia o lea ou te nofo lava ma le upu a le toeaina a ou alu foi e ave le mea. Pe alu au sosolo a le upu a le toeaina lea. Na i Niu Sila ua fai i lagi si toeaina fai mai, ke loa e tau alatoa. E tolu lava mea taua o lenei mea o le polo O le a? Se o le faiā. Ma lua faalupega o le nuu. Ma o le isi mea, se e lauga lava le sii ia i le sii. O vaai i le mea lea ua i ai nei tatou. Ua sau ai lava, sau ai lava, uma loa. Ae a oo la ina faatino, fai mai loa le isi loomatua, se ua fai umi se le lauga alii, o le leaga o le mea e faatino ai le lauga. Ioe. Mea la na fai mai le faamatalaga a le toeaina alii vaivai o le Malo. Aua a fua le ta i le tea. Malie lava. Fua lau lauga, fua au upu i le mea e faatino ai lau lauga. E le o le itula ma le afa ae tu atu fai mai, sole, se ua alu alii le itula alii pe sao ai le po o fia ai. Ae se vaai i le mea e faatino ai le lauga. Fai mai la le toeaina tauaa, fua lau ta i le tea, le upu lava lea e fai e vaivai ai le Malo. Fua lou malosi. Ae iloa koe vaivai le mea la e faatino ai upu. A puupuu ma faauma aua le ala fai a fai a. Aua o le upu na e fai nai lou matua la e faatali. Aua o le mea lea e faatali ai ia ia mea o tatou polotu tatou vaai tatou vaavaai po o le a le sau lea o le a sau ai le polotu. A. E moi lava lau tala o ai o le taulagi. Leaga mataulia foi tatou e pei e alu lava ae vaai ia ae me faaagaga e mea na leaga i te i ua mamafa le sau a le polotu faaopoopo mea ia. Ia i te i na ua sau le polotu o le matuai pau lava umi le lauga ae vaai fai mai le tala a lou matua na toe tipi ese mea na toe faaopoopo. Manuia le faatoa Nofo. Faafetai Noa. Tasi tatou ava se i fai mulimuli aua e i ai foi le ava o Aleipata ia. Ia alofa atu Taulagi ma Ia. Malo. Malo. Tai, malo finagalo, Kaua. Faafetai. Ia, manaia foi le mea lea na aumai e Kauaa Alofi po Mataiko. Ia. I le mea lea i ku lea i le i Faia. A. Ali. I Faia foi lele pe a alu se paolo i se mea. A. Ia tailo i ai i lou silafia Alofi po i le itulaga lea na aumai e pe tasi lena itu e leai na le umi le lauga. A. Ona lea iloa e e e E i ai le faia. E i ai le faia. A. Ma le isi itu lena e pei ona aumai foi e Kaualetoa, ia lelei lava le umi o le lauga ae tago atu o le matua tele lava o le mea la e lea e mulimuli mai tua. A, ia faapuupuu le lauga, ia na iloa foi lea e faaletonu le le mea lea e folo mai tua. Le le faatali se tatou valaau li Lofipo. Ia. Ae tatou toe talanoa i tatou ava, a. Sua le ava ae toto ona ata, a. Sua le ava ae toto lona ata. E tasi lena upu e manaia tele i le i mo folasaga ma ia aemaise foi o taimi o faafetai pe afai i le aufaigaluega ma aemaise ia faiva o tulafale ma tamalii. Oh. Ia, lea ua i ai le tatou valaau. Talofa atu ma le agaga faaaloalo. Alofa. Soifua manuia. O lologa mai au tatou polokalame. Ia, maua lelei. Talofa atu ia Saleula, Kaulaki, ia faapea foi Leulumaga, olugia le iluga o le kepo. Oi, alofa. Ioe, o vai se ngā hui ka kore hui rā ira o le e aoga, kile ma o mea aoga i e whai o le ma ngaro whanongolongo aku le se keimi ia ma pea ia te o koe whanongolongo kasi. O aku alu o whamakala ngā o alu keimi o whamakala mai ngā mea o ava. Ia. Ai le ka kukala ngolo o mea i o pa ono kua o mea i kuku ia so uma ma keimi uma. Ia. O tau ala ka wane o. O wai le lau hape mai le ke lei ka le o maenga. I me oi ko polokalame oi. Mo mo le lauga o le paolo foi ai umi ai le pe o le mea lenga mua ko ke foi le le koko lenga mawai aku ki. Mo mo ka ulia foi o le lauga sili aku nga whainga le lauga pupu. Ah. Ni. A le lauga sili aku nga whainga o le lauga upi. Ah. O le uiga o le kala. Sili aku nga whainga le lauga pupu ai a ngoa koe. Ah. Ni. A lauga umi. Ia nga o la pisi a mea nga e o mai. Ah. Ia ua o le mea o le paolo ku po o a foi sika ko ke. Sa o le ua o isi kena o isi kangaka. O le ese le kele o fo mo le folasaga foi solo. Ala ngā upu. E misi a ku, e misi a koa le mea unga o le aso, o le o o o malae, o maoka, o langi. Pau a ngā mea kau e lau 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 pai mea foi lea pea. Wai umalogo o pa ia la langi ma maoka o maku. Ia, e le kaya ko ka lau ngau nia. Ia. Ah. E le kaya ko ka o nia le international i luga level le international. E le tama e. E ngula le si mea pai pai aku ia. Ah. Ia. O le mea foi la ngā e pūpū ai. E mea foi mea foi le le short and sweet. Ai le anga le kai mai o ma o ma o ma. Wa o le si foi mea le ngā e mai le si foi kei. E se whakaikainga. O le oke whai i a mako. E tau wharupenga ia. Kulonga le langi o o i o i pule o ko i whare whaku. Aua foi le afio o Leilua ma le Koliva sa Lalakoa, ia, tulou ka le Pelania o Falekoi e afio ai, le koko. Ia, o mea o pule, a o le a le taukaga mai ai i le mea lea e tupu ai le oki lea. Ae a oo la ina tupu mai koko i le taimi ko ia te ua te le iloa po o le ai o le tautau atu ai o ia ua lelei le a se silafia o le tatou polokalame. A ua lava atu o le itumalo ma le nuu ia te ua lava le la se silafia i ai i le tatou polokalame. E pei o lau lea tilotilo i ai. Ia, o le oki ua fai ae ta mai ola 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 ola. E pei o le agaga i lau talanoa atu i le tatou polokalame se le ula ma taulaki foi ma le olo mata. A ulugia. Ulugia, e pei o le mea lea na aumai nei e taua Aletoa, a, o le isi ua ala ona puupuu le lauga ona e i ai le sootaga, a, po o faiā, a. E ua i ai le maliu saufaia ae o koe la fea o i se mea o i a Salemuliaga. Ia. Ia o lou sautalia mai le polo, ia, ua tau pia atu ae te silafia lelei. O nei o Fogavaiusa nei tua siu faitoa. Lea, lea na ia koe tofiga a le tupu foi lea o Malia Tokau Papa. O mea la na toki tiu mai, o mea na avatu makavaugia. Ia fai mai loa, ia ua lelei lugia. O maku ia, talanoa, talanoa fuafua mai. Ia. Ua pei o sootaga na. Malie lava. Malie lava. Ua foi o nei mea foi o fai lauga. Se o mea foi pei faapalopalo foi lea. Ia e le ni mea la tatou vevesi ai ma ua Malie e lava. faumalo lava le fai lauga ia po o le faleupolu e lona nuu ma lona itumalo. Malie lava. Ae le faapea la tatou na te vevesi ai o le toki atu lava pea ia ma ko e ai. Malie lava. E lau lau fesili. Ia. I tatou polokalame. Mea ia o faaaloaloga, a uma loa ona fai le faaaloaloga ai, ua manatua o leai se ekalesia e tele latou faifeau. Ae i ai le faifeau autu o le tagata lea e fai se sauniga po o le oti. O lau lea mau, ia tailo foi leaga o lea na ou vaai i le ou te musu le itumalo lea, ou te au la i le mea lea na fai mai i le itumalo lea e laka mai nei ai i luga le luga foi lea. Na ona uma ona tai le sua a le faifeau, alo le tapaau, faatoa toe fai ai faaaloaloga i isi faifeau. Ia te au la e sao lelei, ou te auai la i ai, tailo la se finagalo o le tatou polokalame. Aua o le isi mea, afai nei la se maliu, ola, ola mo le faifeau, ua oki atu ai ma le mamalu, a o la e nofo tapau i ko, o mea o tapau, tapau e le o koe, aua e eseese tapau i itumalo ma nuu. Ia pei la o le, o lau tilotilo i ai, o le mea sa fai mai i le itumalo, na ona uma le faafeagaiga lea na taitaia le sauniga, fai lau faaaloaloga i tapau. O ke au la i ai i le mea, tailo la e silafia i le polokalame po o le a le tulaga i ai. A e te le au la i ai i le mea lea, a faapea se i uma le 100 faifeau ia faatoa fai faaaloaloga i le tapau i le tauiga. Aua foi o le taitai o le sauniga o le tagata autu lava lea. Ae o tusa o mamalu uma lea i le vaega le vaega lea, faatoa maua atu tua latou tusi ma latou tofa po o le a se mulimuli ai foi lea. I lau lea tilotilo i ai foi le nuu faapea i foi le nuu lea. Na uma mai fai loa faaaloaloga i tapau o le itumalo. Ia tailo lau faasoa atu le tatou polokalame pe sao lea. Ia. Tai. Tai mo lou sao ulugia. Ia. Ia alofa atu. Ia manuia le afiafi. Ia. Ia faasoifua. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, se ua alofa faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou mataupu lipo. Ia alofa Konufou. Faatalofa atu foi ia te outou le tou polokalame matagofie lenei itula o le afiafi, ae na se i kope atu lou manatu manu e le i see ese le ava. Ia. E kasi lava le ava o lea ou te taofi mau ia au leaga ou te tago faapolopolo mea a lou tama. Ia leaga o lou tama, o lou tama la e iku faatasi ma o mea tau o le avaava i tua. Aua e i ai le taua ma lou tama, e kasi lava le ava e le i taua e taumafai lou tama e faailoa i lona, ae e le mafai ona tuu atu i ai se avanoa e tuu mai ai le ava lea. O le ava sa, fai mai o le ava sa. O le o le ala lena e ala ai ona, o le ava o le ava sa tusa fai mai o le ava le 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 poga le i ai ona pogapoga e na le e le igua. E le igua e le kuia foi e le vaelua foi. O ava sao la fai mai o ava la na o ava na lea na sau ma le mea na e taua fai mai o le ava ava o le ava a le ipu. Ae mai o le mafuaaga foi na e ala ai ona feteenai ia ia ava o le ava ia ava pe ana le pe a uma ona fai se volivolaga ia ma ma ava o le ava sa. Fa mai o ava nga e pakingo ai tagata nga laku ma le ava i Samoa nga la i ai ona pogapoga nga e fa mai e le mafai se singitago au au iliili. O kama la ia fa mai e fa fa mai a faapea e faala le tagata i fafo ia mautinoa ia koso mai totonu fa mai ia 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 kaaki ua isi ava fa mai e koso mai totonu i timu ia a. A o ava ia fa mai e faalala ia te iloga e mamago e umi a foi ia ai e ona pogapoga. Mea nga e ala ina fa mai a a o langa faatau ava. E misa se faatauga ava po se po se o se maoka faatafa o le nuu i ava ia. Langa la e tilo ai ma le ava a le ava ava le o le ava sa. E kau le ava nga o le ava sa. O ava la nga fa mai le nga palu mai uka e e nga le lava le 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 suaga le vaatele i aso la fa mai ai le lava i la le ia ava ua ua toatele atu maka ia o ia tagata nuu eseese foi ia o tau pogopogo ia ia Samoa e kofikofi lona nuu ina ia tele ni tagata o lona nuu ina ia sua le ava. Ia ae ae pakaakia la ava ia o le mea nga le fa mai e a a a talanoa i mea tau ava e e faasa la nga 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 foi nga talanoa nisi le ava ia o ava ia nga le kogi ai totonu ia e toe alu foi a le toeaina ma ave ave atu i luga o lona fale o a leai se mea e tootoo ai e tootoo lana ava ia pe a oo i le taimi o tootoo atu. Alo. O ava foi nga o le masai nga ave le sami ave ai ia a. Fai ave le makau le fai le ave i ka kei fale a. Ia. Ia nga la e leaga e loa ulo isi tagata lulu le vai ae maua mai mai o le vai ma pea koe mapunga ma isi tama i ana fia ai ko isi tagata ma fia ai ai Samoa ua faavalevale le kokoga kako ma. Ae nga pea kako ako ponga ponga te i oo mai se taimi kako feloai le ola e faavavau. Ia, malo Ia ma le Kumufong. si ava oi ma ma le si ava faamolemole ngai o ngai o kama ma ko ngai o kuaga. Ngai o kama. O le ava la lea le nga ula kwa nge su elo ango e eva ko elanga kupe ola ku e pau a mea ke maua ngai o o le pakula i oi i o ta ula ola kulo fa uma ilo malanga i pu ava kusa la le ava fa wali wali ale ava nga le pe o ai soro makaka le taimi ngai ale ngi me fa yo o i pu ava nga. Ia, Io malo. ava nga le anga i mafaufau ai a iku ka ko ava Samoa io kamala nga e makua e sua sua ai le lolo a kākou ai manuia kele Ia, faasoasoa faafetai. nei afiafi. Kai mo le Maua tofa faasoa. fakamali'i ma le tofa faale-Atua ia te outou. Mau pea le toovae, mau mai pea le taofi le koe tipi a tatou oo luga o le mauga o Sioga. Malo. Ia, ae alofa tele atu le uo e le Atua ia te outou, alofa tele atu. Ia, Malo. tofa soifua manuia le po. Ua ova le, ua ova le igoa Samoa o le sui lea. Soifua fou. Ia, Ia. ia, ua lelei. Ah, soifua. Ia, soifua. Ah, ah. Ia. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Talofa. Koa laifia. Talofa. Ia, talofa. Ia, talofa i lau Afioga o le Taulagi. Ia, ia foi le Talofa lava. Tofa ia Seleaula, ia faapea foi lau tofa o loo taimatali i le tatou polokalame mai vai a le Malo. Ia, talofa. Mai Ia, talofa lava. Matagofie le faasoa. Ia lava. E ese le matagofie tele foi ia tele ia vaega taua o lenei polokalame e ese lou fia faalogologo. O lea faatoa ou alu atu le lua atu faalogologo atu i le polokalame. O le manaia ia o le aumaiga o o le motugaava foi o le motugauta foi lea nai le vasa. E sa ou faalogologo atu ai. Ia aua e pei e o le manaia ia o le aumaiga e le taulagi foi ia ma outou foi o kamalii o le tatou atunuu o lo o taumafaia lenei polokalame aua se lumanai manuia o tupulaga lalovaoa foi ia ma matai foi o lo o tausaili manu aua ia le tatou aganuu. Ia, o le e pei o tatou faasoa atu o le matagofie, ia, pei o le upu lea matua foi o le vaoiga matua le ma vaivai foi le kuifiki. Ia, le na fai lana mavaega afai a oti, afai e oti, ia ona tanu lea ona ia. Ia, ae te i ua ua tanu ia ae fai mai aua ne i veleina se vao e pei ona saunoa foi ia vaivai a le Malo, fetalai vaivai a le Malo. Aua ne i velea se vao e tutupu ifo i luga o lona tugamau. Aua o mea ia a tutupu ae i luga o le tugamau, ia o mea ia tou te oma outou i Samoa saili le aiga o le tou tina i Samoa. Ia o mea o le mavaega la lena lea taofi mau ai aiga teiga ia oo ina faataunuuina le malaga i Samoa. Ia mai o mavae le tele o aso fai mai ona maliu lea o le kuifiti. Ia fai mai ia le tala na oo ina gasia le tugamau fai mai e tutupu ai ni mea e foliga o ni atigilima. Ni laka foi faalogo ka ika ia mo ko i toeaiina foi se mea e tupu ai ni ni mea i luga o le tugamau e foliga o ni tigilima fai mai se oo lava ina tutupu. taulaulau i luga mai ua vaai atu lava pei ua foliga ifo lava ni pogaive o se tagata ola, tulou. A, se tagata. Ia, ua foliga ifo lava i le ava. Ia, mai la ua toe le isi aso e faapena foi ua foliga o tigilima i le vaai mai ma ua o a foi ina tutupu talaulau. Ia fai mai lea na o ai ina faataunuuina ma vaega le Tuifiti la fai mai na malaga loa i e saili le aiga me o suā Saimele Aava. Ia o Saulatele tele o upega o Fiti. Ia ma lo latou afafine o Mulivaivao tele i Samoa. Ia mai a ua age ua fusi faatasi le ava ma le kolo. Mai ua kupa foi peni kolo mai a ko foi sumalie. Mai ua fusi faatasi la ia lea o le ava ma le kolo ia na malaga lea latou i Samoa. Mea o kagu i manua mai o ngā vaivai ai le alii o Saulaitele o upega o Fiti mai o ngā ia o ngā lenga momoku ai le uso ma. Ia ma nofo e loa i ngā. Ia ae ia o le manaia o le tala a le faalogologo. E ese le manaia ma e ese foi le taua o le oa ma le tamaoaiga pei o le tou faasoa mai. E ese le matagofie i le i le i le o le tatou aganuu e le mafai ona galo le aganuu. Ae o le tou ae o le tou taulagalaga i mea lelei ma lo outou faaosogalu foi i le aganuu a Samoa, e ese le matagofie. Ia, e le momoli atu ai lau faafetai tele lava a vaivai o le Malo, ia pea taulagi, ia tainane foi ia Saleaula. Ia, faamalo. Oi, oi le saunoa. O Salafokulafai. Oi. Ia. Alo. Ae, ioe, malo lava le taulagalaga i mea lelei. Malo foi faafetai i le tou faasoa. Ua o matagofie le faasoa i lea po ma lea po le faalogologo atu. E aoga tele mo tupulaga foi o le tatou atunuu. Ia ua ne i galo le tatou aganuu ma le tuua si o tatou atunuu. Leaga o mea lava ia na masani ai tatou, o mea foi ia na mafua ai ona o tailoa foi tautala, o le aganuu. Ae faafetai tele le taulagalaga, faamanuia le Atua i le tou polokalame. Faamanuia foi le Atua i lau susuga i le Taulagi, ia, mai foi a le Malo, Saleaula, le foi lea o le afioga ia Kaiko o lo o taimatalii aua le polokalame lenei po. Ia faamanuia le Atua, faasoifua ia. Ia, soifua, Salafokulafai. Faafetai mo le avanoa. Ia, le afiafi. Faasoifua. Faasoifua. Le aso lua finagalo Kofa ma Alofipo i le faasoa ulugia. Faasoa ulugia lea na aumai i le taimi lea keu ai ia susuga i faafeagaiga lea faapea na uma ona keu le faafeagaiga lea au tutonu ai le aso ona soo loa lea ma ma isi kamali'i ma failauga ona toe oo lea i le aufaigaluega. O le aso lua finagalo i le finagalo ulugia. Faigata tele na a ona pei o tatou pei ua ave lava le faaaloalo i le aufaigaluega. A o la e manaia la foi lana ia faasoa, e o manatu lelei uma ae pei e tau faapena se lagona foi lele. Ia leaga o tatou lava ia, ia pei lava ua ave mua ua faamua lava le aufaigaluega. A uma loa le aufaigaluega, ia ona sosoo loa lea ma ma aiga ma tapaau. Pei e tau faapena, a o le faasoa ia e manaia le faasoa mo lenei afiafi. Alofa. E manaia faasoa ulugia e o le vaitaimi lava lenei se ua pule lava le tulafale ia i lana faasoa a. Ia aua e pei o le mea le o le o le ia manatua foi a potopoto aiga a. Ia e lafolafo manatu i le faiga o nei mea o faaaloalo. Ia e alu alu lava, ia, e maua i le mea foi lele, ia lafo atu ia. O le mea ua tofa i ai ia, tofa mai ai le le a tu tootoo tatou na. Ae pei o le mea lena ia o le tele o, e moni lava le uo o le tele o sulu e maua ai pigota, a tele foi o sulu ia e maua ai ma isi mea e le manuia. E ua o le mea lena lea e tupu i mea e fai a le aiga. E moni lava ae pei lava o le aufaigaluega e faamuamua i mea uma. Ia ua pei o le itu lena lea na aumai ulugia foi lele tau tilotilo atu i ai ona o le maitau foi lele pei ona aumai e o le toatele o le aufaigaluega. O le toeitiiti mo le 30 o le aufaigaluega le e i ai i totonu o le faalavelave, a. Ia e pei o le itu lea lea na tau mai e Ulugia e au foi le iloga i finagalo e pe fai ma vavae foe se i a. Koe sau ai la ia. Ia koe sau ai foi lea i, ia atonu foi e matagofie i se isi itu, ia o le mea ua tele ai tatou, ia po o le a le toatele o le aufaigaluega, ia e faamuamua lava na Malie lava. Fai faaaloaloga i le aufaigaluega, ia faatoa see mai ai foi ua silafia foi, a faapea foi lava po o le a le toatele o le aufaigaluega, ua silafia foi lava e tamalii ma failauga ia i totonu o le lea manao, ia se i uma lelei le aufaigaluega ona faatoa toe liliu mai lea o le o le faasoa. Manaia le finagalo foi o Safotulafai lea na aumai nei, o lea e aumai foi lele agai pei o le tala lea e pei o le tala lea na aumai e Alofipo lea e tau aumai ai le finagalo a o le Ia tala na lea na soosoo mai i e Safotulafai. Seia oo lava ina maua le upu lena i le motuga i uta ma Ia. ma oo atu ai i o i Vailele. I. Lea la pei ona maua atu nei, pei o mea na o foliga i pogai a. Ia. O mea na o atigiligi. O foliga pei o le ava. Sao ai la e. Ia, aua o le, o le talitonuga o, o le motu lea i Sasae, o Tutuila, faapea o Manua lava na mafua ai le, na uluai toto ai le ava. Ona e i ai le latou pine faapea, leaga pe a fika i le kala a Tagaloaalagi, a, o lona atalii lea na igoa ia Avaava o Alii, lea na faapea o le tolotolo lena e i ai le mea e tau o Saua, faapea o i ina na toto ai. Le isi na o le mau la na a Tutuila latou, e, fa, e pe lagolago e latou le mau lea, faapea o Manua na uluai toto ai le ava i le ogaeleele na e tau o Saua. Ia, o... Ia, ua, e moni foi oulua i le itu lea, ae a tatou tilotilo la i le mea lea e i ai le tolu ai ava, a, Ia. o o i Safotu, a, i gauta o Safotu lea e i ai le mea lea e tau o le tolu ai ava, a. O le, o le sao o le kolu ai ava po o le Kolua ai ava. Kolua ai ava, a. O le sau o le tama lea ma ona ava. E tilotilo atu la e ola tetele mai le ava o lona uso, faapea loa ma le tama, ia, kolua atu, a, kolua atu ai ma lou ava e ola faatasi ifo ai, a, ae le o le, e le o se kolu ai ava. E le o se kolu ai ava, o le kolua. O le kolua ai ava, a. O le isi... Lua ai ava lea i Vailele, a. Ia, ua ou ke uluai ava lea i Vailele. A. Ia, o le a so lua finagalo i le tasi foi la itu e tele ina na mau eseese ai le atunuu i le i le taimi lea e saasaa ai le ava a le le avatu le ava, avatu lau ava i lau Afioga i le Taulagi, ave le avatu le ipu i lau Afioga, ave le ava ia Saleaula, a lea e saasaa ai le ava foi lele e faamanuia le ava. Lau ava lea le Atua. Ia, lau ava lea le Atua, o le a se lua finagalo e talatalanoa ai, a tasi tatou valaau. Manu lea tatou te ava. Sa foi pei o le tala foi na i ina i Faleata, a. Na le saasaa i le ava a Faleata. A. Ia, vaku fanga le le uiga aua e fai mai isi, e i isi tagata e na fesili i le mea lea na ou faalogo ai. Po o le a mea e leai na faamanuia le ava a le tagata ma saasaa faapea lau ava lea le Atua. A, lau ava lea le Atua. Ia, manuia lo tatou aso. E ua mataulia foi. Le atunuu na i ina i Faleata i mea o Atua foi na e. Ia. O e malaga lena lea faapea e saasaa. Tusa e saasaa ia manatua foi pei o o o a foi mea tau o Kama o Tafaigata lea na sau mai lana ato. Le saasaa e koe mai o aitu la e nofo mai tua na e saasaa ai le ava koe koe ave ma latou pe a saasaa ia lea la ua aumai le i le gagana lautele lea ua fai e pei o lea ua faamuamua ua saasaa i luma ae ua i ai le YouTube na ou mamata ai o le o le o i Aleipata na ou tilotilo i ai i le mea lea o le saasaa o le ava i tua ae le o luma. Foi i nai aso ia lei po o le 1930 le le ata na na fue le palagi na e fai ai le ava i nai e le o saasaa i luma la e fai lava le mea tuai lea o le saasaa i tua. A. Ia faatoa aumai lea e toeaiina inu lana ava. Ia pei o le uiga lena lea tala aua leaga e maua foi lelei le tala lea, le tala i Faleata o le tama o Tafaigata. O Tafaigata ea. Ia na sau ma lana apo mai tua e ma. O i ina lea na mafua ai o saasaa i tua le ava ona o la e faatalitali mai ona atua i tua. Na e saasaa i tua le ava, ia lea la ua oo i le taimi lenei, ia pei o lea ua faaaoga o le Atua Soifua, i luga ma lalo nei lea ua saasaa i luma. Aua o le isi, o le isi mau le ia, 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 faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. A koe koe afio o koe mai ulugia faamatala e mea lena. Talofa Sua. Tauana silafia e Vaimauga mea. Lau ko sa he kolu. Kasi lea. Afioga i le matua taulagi o lo o feagai ma le Ai. ma le leitio o lo o faailoa. Alofa lau afioga. O le mea lea ou kau o ai le tonu le le pe se manga faapea faapea o le fiki na maliu pe oti pe a o le kuga o le fiki kupu ifo ai le laau. Ia, o le isi mau na pei o lea na aumai o fai mai o le tui fiki. Ia, o le isi mau o le tama o Suasami Aava lea na, na, na maliu ae tupu ane ai laau i lona fanua. A Mapusua, pe o mauga e lua lea. E mautinoa la e e fia taumafa tatou i le laau a le tumau o le fiki. O le atalii o le tui fiki, o avaava o lii. Ia, ua pei o le mau lava ia lea e manaia le faamatalaga mai o ia tofa ia Poli. Taulagi. Pei o tala ia pei e mafua i Vailele o. Malie. Aua e le isi mau Vailele faapea, e le o le ava ia na i o le sa ai foi le mafuie. Le iku ia. E le kala nga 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 le foi mo le afi me uma nga nga foi mo me le ava nga. Ni. I fa nga o le a sa foi nga mafuie. Ni. Ia o le isi mau nga fa. Ai a foi la o le uso ma le lakou fafine lea na ua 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 kupu foi mea ia lea na taua i le sala foi lea a Kofa lea na feausi mai sa. Ia o moku la ia o le mea taulia na oo mai lava le taimi latou ia i le mea na alu atu ai ma le avo. I Vailele. I Vailele. Ia, e leai la se isi vagana e la le o le la o ia i Vailele la tupuaga o le o le laau foi. Ia, a faapea la e tautio foi pei o tala faamauga lea na tau maua mai lea na faamatala mai. Ia, ua pei i ai sao ai le tala na atu o le o le maka i saua a. A faapea o le atalii o le kui o le kuimaua po o le tagaloaalagi foi. Ai pe tele le le ula vale na na faapea na tulou lava foi na fai pe a na tupu foi le laau. Ia, ona o loa lea o le ui lea e avatu e o e e a foi aki le laau le le ava. Ona la na mo le le faapea aki aki na o saua foi na le maka o tama foi le sa. Ia. Ia e fai lava le galuega e ao lava o fai lava le agaga mo e ma e upu na le makasaua. O le galuega sa fai foi na le i tiga le le po foi na le ua ua malulu ae fai lava le galuega. Ia. Na mo e la foi foi tau na o ia papela o le ava na le na li na fai le ava a koiga foi o Tagaloa Alagi ma ma Pava. Pava. Ia kasi foi na ua la mo e le ava la foi. Malie. Ma le a foi. Ia ko ko ngau ia pei o ia i Vailele le. E le o se se mea foi le ia kilikio agai e tusa ma le faamatalaga o le tala atu. Ia. Ia ua o le ina le o kuga mau soa sa mea o kupu ai o e lau ia a kupu fai ma le fakuga e ave le lau ma olo e o pe au i Samoa. Ia. Ia lava. E o a kupu a ia pau la le mea na kupu. O mai loa moku le ava. Ua eseese le mea na o i ai ia kama i le uso. Ia e kaunuu sao lava ia teine latou ia i I Vailele. I Vailele. Malie. I fale mai mauga pei o le taua e. Ua taua na maua ai ma le ma le isi igoa o le a foi le igoa o le figota foi lea. O le kuikui. Ia. Ia, le akuikui lea na ako le toeaina. Ioe, ia na fai atu le toeaina ma fai au piva Ia, o ia ma lua iga na, ma o le le o le upu ia. Igoa e faaigoa le kuikui o le iga. Le iga. Malie lava. E pei o mau aga ma e ma papia na pa sa wa kwa yo ke ka yo ma kwa yo. Ka ua koi o i Mulifanua pe o langa foi foi le vaa nga lea ka ue kala. O ai o ia ko ia ko polu kui fiki nga e kupu pa nga mea. O le o le isi mau le faapea le upu lea na faamau mai ga i le le kala a o le upu lea faapea tagisia le ausa vaai goto. Ia. Ia, ae fai se faapea na maua i le pa la lea na tatou talanoa i le vaiaso lea na tea. Ia. Ia. Ina ua alu loa lalo ma le la ma le pa, fiu e fagota e leai, e le maua ia koe sau loa, koe sau loa, e saili mai se tautai. A tau mai loa lea i le toeaina na, e tautai le toeaina o Lui ia fai, e avatu le toeaina o ia ua matua. Ae aumai e sau e o ma ma le aualii lea la fanau lea e au pinipini o kaumea ma tama la o lau. Ia. E o koe foi loa ia ma o ma ave le pa ma ae mulimuli atu ma le latou tuafafine o tala manaia pau pa e leai. Ia. Ua pau e leai. Ia. Ia. Pau loa lava ua e pau mea foi lea ua tago le keiki tapena lelei le fale ma mea uma faapena i le pauga o le pa mulimuli na e pau. Ia. Ia na la na avatu loa ia i ka faapea ua sola atu ai le moo ia tau atu ia Avaava tau atu i ua sao le fauga o le pa. Ia. Ia, o na la e sa va pa ko sau loa ia mo kua gogoto ava. Ia o na pa ma tagisia e la ulu se vai ia mo ku ai fauga. Ia o fai fai la nga o le fia. O va kua ko pira ku ku mai la nga i ku ku pinga la ui. I. Ia va ku lo le ka ia la ka ku ko ko fa kai mo. Ia. Mo nga nga e ma le faiva nga fo mo ku ma le pa ia so so ma la ko i. Samoa. Ia kuli va kuli mai ai. Ia o le le kui fiki ma la ku. Ia. Ia wa fa pe uiska o le uvea a. Ia. Ia nga la o ku ia liu ma liu nga au lisi kama wa pe nga se wa kwa la o pe o ia nga liu wa muri muri ia a ua ma kengi ma le pa ia kau i ko. Ia ia nga ke le o le wa fia ko ma le uri ia i i bai lo fa me le o la ko o le pa. I. A pa pes ko ngo a fia ia la kali mau mai o. Ia. Malie. A kala ma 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 ia pe o se nga o. Alo. Kai. Kai. Ia le pa pe pa ia po. Kai mo lo fingalo sua. Kwa ka ka pe mo ia ma le. Ia, o le faku mo sua. Ia. Soifua ia. Ia va. A soifua. A soifua. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Talofa. Talofa atu. Ia, ua toe alu le tatou valaau lea le. Ae foi le mea lea na taua e Mapusua, a. I le i le pa lea lea na fau foi lele gagailoa mai lava e le e le moo tolotolo tau i le avaava o lea ua sao le fauga o le pa, a. Ia lea na faapea na matua gogoto vaa ina ua toe taumafai lava lea e toe aumai le pa i Samoa lea na aumai lava ma le teine ma ona tuagage lea na aumai lava na oo lava le pa i pei lava oe Fualalo lea na lea na lea na oo i ai le pa alii. Ko oo le pa i le mea na sau ai. Ia o Fualalo le mea na aumai ai le pa a le vaega. Ia ua i ai le isi tala i le, i le mea lea na taua e Lofipo i le, i le tama lea o Tafaigata ma lona ato lea na sau mai, a, lea na faapea o, o le mea o le ava o le tama ave i tua. A o le isi mau e leai na saasaa le ava foi lea tai pei o le mea lea na aumai e Mapusua, ona o le alofisa lea a Pava ma Tagalolagi, a, lea na poilua ai vaeane foi Samoa le atalii o O Pava. Tama lea e fai atu lava le alofi ae sau lava faalavelave lea, saasaa foi lea o le ava e toe sosoo ai. A, le tala masani. Faapea tasi lena mau e leai ona ona faaaoga le mea lea e avatu loa le ava taumafa ia ona saasaa lea o le ava ae ia ia sau. O le isi foi ava saasaa na ou tauagi ai foi faapea o le o le ava a Vailoa i Palauli. I le latou feiloaiga ma le alii lea o Vave lea na o ma Salevao. Ah. Ia. Ia, lea na avatu, fai lea o le ava na aumai lea o le ava a Vave ae nofo Vave ma saasaa i le ato. Ae fesili mai Palauli, sole, o le a lau mea na, o lea saasaa e tau faana lau tama lea e tagi. Tau faaoga Salevao ia moe ae tagi. O isi na tusitusiga la ke vaai ai. Ah. Ia o tala e fai foi lele ai ia te au ai le avasasaa. I pe a tatou manao la foi lele aumai faakerisiano, faakerisiano i le ku faakerisiano a. Pei e o se ia mai kau foi e omai le lotu, taunuu mai le lotu i Samoa. Ua leva ona iloa e tagata Samoa le Atua. Ioe, ae pei sa tapuai pei o pei o mea ia sa tapuai ua pei o mea ia sa tapuai ai e faia latou feiloaiga foi e fai le latou ava. Ia pei i lau na tilotilo foi lele i le ava saasaa, na e muamua saasaa o le tusa o le latou faaaloalo faapea ia avamua le Atua. Ia na saasaa loa lea ma fai lea na aumai lava lea i tatou taimi, ia lau ava lea le Atua, faafetai o lea ua tau i manu le faamoemoe, o lea ua taunuu i fanua le faigamalaga sa tuu atu i luma. Ia, pe tua magia, ia a o lea ua feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia, e pei e tau faapena foi lele i le mea e ala ai ona saasaa le ava. Ua sao lelei lau saunoaga le Afioga i le Taulagi. Ah. E pei a tatou toe saasaa le ava ma o tatou mafaufau agai i mea ia i mea faanuu ia na, a, tai pei o le ato aitu lea a le tama lea na sau ma ia. Ia ma le mea lea na toe sosoo ai le tino. Ae ou te ioe i lou finagalo e taunuu mai lava le talalelei ua leva ona itea lau fanua o Samoa e, a, pe a fua i le, pe a fua i le mavae, i le suegamalo a Malietoa ma, ma Sua ia Gafanua. A, e manatua lea o atu e fai mai Gafanua, ia oe tali i lagi se ao o lou Malo. O i ina la tatou te iloa ai, ua leva lava ona iloa e lo tatou atunuu ia, ia ae le i faapea ua matua pe a tatau loa la ona saasaa la ta ava o ta mafaufau loa i le i le mavaega na a Gafanua ia Malietoa. A, ae ua ta mafaufau fua i le i le aualii ia na saasaa muamua latou ava. Alii Lufupo. Ae faso, o tou o le o le suafa lea o o Suasami Avaava. Sa koe ua lona uiga o le tala lea e lea na maua ai le suafa lea Suasami Avaava. Ah. Ia. Tala lea e sau ai Vailele. E foi le isi mau i le, e foi le isi tala lea ou te tilotilo ki ai o le mafuaaga na mafua ai ona ona foi ona aami ava ma tapui nofoaga. E pei o le tala foi lele i le alii o Tagaloaui ma ma lona toaloa ia Hinalemalama lea e i ai lona le toafine foi o le tama o Sasaumalu. E i ai le tama o Lefagaoga. E o le tala lena lea na mafua ai ona ona aami ava ma tapui nofoaga aua e umi tala. Manatua foi ua ala ona moa le igoa o le tama lea o le Suasami Avaava ona ua alu le malaga foi lele ua inu niu ae ae fai atu teine, a, ia ifo ia faatutumu ia ia niu i uku le sami faatutumu ai niu o le vai lena o le o le vai lena o le fofo o le Tuifiti, a. Ia atonu ai oe le le o se gasegase o le fia faiava o le alii le le na i King Samoa, na maua ai le igoa o le tama lea o Suasami Suasami Ava, a. Ke iloa lea ua ua oo i le tatou taimi Lofipo, lea ua ua fetaui ma le tatou taimi o le tatou faasoa. E lafo atu ia ke faauma maia le tatou faasoa i lenei afiafi. Malo foi lava le faasoa i lau Lau Afioga i le Taulagi, ia, faapea foi lau fetalaiga Leulumoega, e o lo o muatalii i le tatou polokalame i Niu Sila. E momoli atu le agaga faafetai i le tatou atunuu i le faasoa mai. O foi nisi e le i maua mai se avanoa aua le tatou faasoa i lenei afiafi, ia, e faamalulu atu e tele lava le taimi. Ae o le a foi sa outou faafofoga i se se finagalo o le taulagi faapea foi se faautautala ia Leulumoega ma sou manatu, ia, malu ave i fale. Ia foi o upu foi a le fealii, masani ona fai i le tatou polokalame. A i ai se aoga ma taua, faaaoga. A i ai foi se, afai e le aoga, ia faatafea e le auau. Tatou polokalame. polokalame, ia e le o matou o ni faiaoga, o le tatou polokalame o le faasoa mai o outou finagalo, finagalo taulagi ma se faautautaga ia Leulumoega ma sou manatu, ia o le tatou lena. Ae mo le taimi nei, tatou feiloai i le vaiaso fou pe a talosia i loto soifua ma lo tatou ola. Ia manuia malologa le afiafi. Ia faasoifua ia Samoa. Ia. Soifua. Ah, soifua le po. Ah, soifua le po. Soifua le po. Ah, soifua. Vaiaso fou. Ia. Manuia malologa le afiafi. Ia, soifua ia. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua mai so. Fatu sa toto toline Ia fuai ni aso e tele Fai mauto fanga i ona paulo. Sulungi ai laʻu vaai I laʻu pele po fea o iai Mau ai se mafua mai O ananafi na e ioe ia ita I lou alofa e le toe faaloaina O anapo na e uua lou lima A o nei ua e lele a ita O ananafi na e ioe ia ita I lou alofa e le toe faaloaina. Taimi tulai mai lea ua 25 minute ona tā lea o le itula e 10. Ia ua tuana atu foi le polokalame tamalii o le atunuu le vao filifili tā soifua soifua manuia le atunuu soifua manuia o tamalii o le atunuu i lena vaiaso. Talitonu se faaopoopoga o le tatou polokalame o le vao filifili lea ua tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono McCarthy toe polokalame o lenei po a Reto Leola. Samoa le atunuu pele, semaia lau faafofoga. Ia, ou te faatalofa atu i lenei afiafi i le matagofie o le suafa paia o le tatou Alii o Iesu Keriso. Malo lava le onosai, malo le faapalepale. Ia, ua e leai lava se mea le uma, ia lea ua tatou taunuu mai i lenei foi afiafi aso Lua, o le aso 4 lenei o Aukuso, e matuai matautia le malulu o lo o faailoa mai mo lalo i Dunedin, faasolo mai Kalaisitete, Wellingtone, ia seia oo mai lava i luga nei. Ia, ia taumafai le aumatutua, tatou le aumatutua ina ia faamafanafana, ua e le toe talavou, ua tatou sili atu i luga o tausaga o le talavou. Ia, ua ia ae viia ma faafetaia le Atua, o lo o maua pea le malosi tatou te omai ai i ona luma ma tatou fiafia e talatalanoa i lona matagofie, ia ma tatou avatu foi se upu faalaeiau, se upu vivii, se upu faafetai, ina ia saga faamanuina ai pea le suafa o lo tatou Atua. Lo matou Tama e, lo matou Atua paia, matou punonou atu i ou luma i lenei afiafi, ona o lenei polokalame i aso lua taitasi, ia avea lenei taimi ma avanoa e te fetalai ai i o matou loto, a o matou manatunatu i lou alofa ma lau faaolataga i lo matou ola nei. Faafetai, faafetai, faafetai tele lo matou Atua i lou agalelei ma lau tausiga. Ia fetalai mai lau afio i lo matou faalogologo atu i lenei afiafi, ia matou maua se upu lelei, lou finagalo mo i matou, ina ia matou ola ma soifua lau fanau, ia ma tautuaina ai pea lou matagofie i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii, matou tatalo atu ai. Amene. Ia, faafetai le atunuu Samoa i le avanoa i lenei afiafi. Ia, au fia maua se upu lea tatou te manatunatu i ai i lenei afiafi. O le Suelautusi i le Tesalonia e muamua, Tesalonia muamua, lona mataupu e 5. Ia na o le 5 mataupu o le tusi lenei a Tesalonia. Ae faitau mo i tatou le fuaiupu e 18, ia tatou te manatunatu i ai i lona alofa ma lona agalelei. Faapea le faitauina: Ia outou faafetai i mea uma lava, auā o le finagalo lea o le Atua ia te outou, ia Keriso Iesu. Pau lea o le fuaiupu. muamua le Tesalonia mataupu e 5 fuaiupu e 18, ia outou faafetai i mea uma lava, auā o le finagalo lea o le Atua ia te outou iā Keriso Iesu. Tatou faalogologo i lenei fuaiupu e na tatou manatunatu lea e taua tele i le finagalo o lo tatou Atua, ona tatou manatua ona faafetaia le Atua i mea uma lava tatou te a taulimaina, mea ua tatou soifua ma ola ai, ioe, o mea taumafa, o mea inu, o lavalava, o fale, o a mea uma. O le alofa o le Atua o lo o foaina ai, o le alofa foi o le Atua o lo o mafai ai ona tatou taulimaina o ia matagofie lanu eseese ma vaaiga eseese o lo o tatou maua. Fai mai la le Tusi Paia, o le finagalo o le Atua mo oe ma a'u Samoa, ia ia i tatou le loto faafetai ia te ia. Fai mai, o lona finagalo lea o lo o iā Keriso Iesu. E taua ona tatou a mafaufau i, i upu ma faiupu o lo o e ui ina pupuu faiupu a o lo o momoli mai ai le mea taua o le finagalo o le Atua. O le Atua o le Atua tolu tasi, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. A o le finagalo lea o le aiga Atua, ia tatou faafetaia leaga e taua ma matagofie le galuega tutasi a Iesu, le Alo o le Atua, ia po o le Pelesona o le Atua, na afio mai ma ofoina mai lona soifua e ia lava, e le i filifilia e se isi, e le o se faamalosi e se isi po o se manaoga o se tagata, o lana filifiliga ia te ia lava, ina ia afio mai e tuuina atu o ia e fai ma taulaga. Tuuina atu e ai? Tuuina atu e ia, e Iesu Keriso. I, tuuina atu e Iesu Keriso, ia lava Iesu Keriso, ina ia fai ma taulaga mo le faamagaloina o lau agasala ma la'u agasala ma a tatou agasala, ina ia mafai ona tatou ulufale atu i le Malo o le Atua, o i tatou o tagata ua faamagaloina, ua faamamaina, o i tatou o tagata ua tauamiotonuina, o tagata ua fufuluina a latou agasala, ua pei o tagata e leai ni agasala. Ae ao ina tatou ui atu i le i le ala o le faatuatua ma le talitonu i le Suafa o Iesu Keriso, ina ia mafai ai, ina ia agavaa ai i tatou i le ola faauuina, i le ola faapaiaina, i le ola faamagaloina, ina ia agavaa i ai tatou, ua tatou talia le galuega atoatoa a Iesu Keriso, na tuuina atu ai lona soifua e maliu i le satauro, ma le puapuaga e pei o se tagata agasala. Ae fai mai ua na ia tauaveina a tatou agasala o se galuega fita ma le mamafa. Afai o se ila e tasi e te le agavaa ai i le ola e faavavau, ua avea le soifua o Keriso i luga o le satauro, ma liu ai le satauro, ua fai ma agavaa ina ia avea ai oe ma tagata ua faaolaina i le ola e faavavau i le finagalo paia o le Atua. Tolu tasi paia. I lenei afiafi tatou te, ou te fia faamanatu ma ou fia faa fesoasoani atu mo i tatou, ae tonu toatele ua latou talia ma latou alolofa moni ma tuuina atu le loto atoatoa i le Atua. a o nisi o lo o faatamala pea. Sa faia le sauniga faapitoa i si a matou lotu mo le tatalo mo so o se tagata mai totonu o le falesa. Ia ona sau lea o le tagata e faailoa mai, o mai ua tu mai le laina o ulugalii o tagata taitoatasi o tamā ma le tinā, nisi o whanau. Ia e sau ai foi ma se isi o tamā. Ia e faailoa mai o le ale mai o le vatu lenei afiafi o le tuli o le tauau o lima o vae o totoga i totonu o mea eseese o le fulu, ia aemaise foi le ia le tale, ia po o le fiva, so o se mea. O le a lava le mea o lagona le tagata sau e ave i le Atua i le tatalo. Avatu faatasi le tatalo a le Ekalesia ina ia faamaloloina tagata taitoatasi. Ia e tutū i luma o le aulotu laulaututu ma sii faatasi le tagata ua susu mai ma ua manaomia le tatalo. Ia ae i ai le tagata na o sau ai foi i luma, o se tagata galue, se tagata fiafia, se tagata o le Alii, ae na fesili atu i ai ina ia faailoa mai se mea o lo o faalogoina e tatalo i ai. Ae faapea le tali a le tamā, e leai se mea, e leai se mea ae tatalo. O pei o pau ia o lagona na aumai. Ia na tatalo laia, faafetai i le Atua ona o le ola ma le malosi, le mafaufau ma mea lelei uma ina ua maua e i tatou fanau a le Atua. Ma ua ou aumaia i lenei afiafi ina ia o tatou manatua pe i ai se tiga, pe i ai se afaina i lou tino ma o tatou tino, i le faalogo, i le vaai, i le tautala, po o le a lava le mea o lo o i ai. Afai ua leai lava se mea o lo o e faalogoina, aisea tatou te le viia ai le Atua? Ma faapea, faafetai i le Atua o lo o maua e lou tagata le ola maloloina. O le alofa o le Atua o lo o ua e tu ai i luma o le Atua, e leai se mea tiga. Ua faaolaina ma lou ola e faavavau, afai e leai se mea tiga, le fanau a le Atua, avatu i le Atua le faafetai. Ia e vivii i le Atua ma e faaneenee i le Atua. O mea uma lava ia tatou, e le seiloga se o tatou mamai. Ae e ao ona tatou faaneeneeina lona suafa, ona ua tatou le mamai, ona ua le i ai tatou se tiga i lenei aso ma lenei vaiaso ma lenei masina, ia po o le ala. Ou te le fia taua le suafa o le tagata, ae ua ou manatua ina atonu e le o manatunatu i ai tatou, ae ou te talitonu ma le faamaulalo e ao ona tatou faafetaia le Atua i mea uma, o mea o lo o tiga ai ma mea e le o tiga ai. O mea ua tatou te le i oo mai i o tatou lima ma le tatou soifuaga, ia ma le anoanoai o mea lelei ua faamanuiaina ai ma tatou ola, ola malolosi ai i le soifuaga lenei. Faafetai i le Atua, ae sili ona faafetai o le maliu o Iesu Keriso i le satauro i lona lava finagalo paia na tuuina atu ai lona soifua e maliu ina ia faaolaina oe ma a'u ma i tatou uma. Tele anoanoai mea e ao ona tatou tatalo ai i le Atua, ona o lona alofa mutimutivale, o lona alofa moni, o lona alofa ofoina mai e ala i lona soifua paia. E ao ona tatou faafetaia le Atua i mea uma lava, aemaise le galuega a le Agaga Paia o lo o galue, o lo o afio i o tatou loto, o lo o faatasi mai tatou i aso taitasi, i aso uma, taimi uma, i le taitaiga o le tatou faigamalaga, ina ia o tatou savavali i ona luma ma le faamaoni ma le alofa moni ia te ia, auā o lo o alofa mai le Atua iā i tatou ua le aunoa. I lenei afiafi Samoa ma le lau faafofoga, e, e le, e le tasi se tatou faafetai. E le na o nei le afiafi, pe na o le taeao pe a e ala mai. Amata mai lava i le afiafi nei e oo i le afiafi e taeao ma le isi afiafi ma le isi afiafi, taimi uma ma aso uma, e galo. Ae afai e te manatua, faamolemole, tatalo faafetai i le Atua. Avatu i le Atua le agaga maulalo, le agaga faamaoni, le agaga o le alofa, le agaga o le faafetai, ina ia faafofoga mai e le Atua lo tatou Tama Paia, lo tatou loto atu, lo tatou agaga faafetai i mea uma lava, i le ola, i mea ai, o mea inu, o lavalava, o mea nonofo ai, i tigā na malūlū ae foaina e le Atua mea taitasi auā lo faamafanafanaina o lou. O a mea o lo o feagai ma tagata, o lo o oo mai ai le mafatia ma le tigā ma ma'i eseese, ae le o faapenaina uma isi tagata. Aisea tatou te lē faafetai ai ma faamamanu ma viia Lona Suafa? Faafetai i le Atua i le taitaiga a Lona Agaga Paia o lo o tatou o maua ai lenei matagofie. Samoa, tamā, tinā, uso, tuafafine, fanau i alo, alii ma tamaitai, ia outou manatua le Atua i aso taitasi i le tatalo e le aunoa. Te alu i le taavale e tatalo, e te savali e tatalo. E le taofia e se mea e tasi lau tatalo. Vagana ua e tofa ma e malōlō, ae a mafai ona e manatunatu i lea alofa tele, aisea tatou te lē manatunatu ai i le alofa o Iesu Keriso o lo o tatou ola ai i le aso ma le itulā ma lea taimi. Tatou faafetaia Lona alofa i taimi uma o lo o tatou ola ai ma tatou faatino ai Lona finagalo paia. Ia, o le lagona lea i lenei afiafi Samoa, ia aua ne i galo, aua na o le afiafi, aua na o le taeao, aua na o le tasi o le aso i le vaiaso, a ia tatou taumafai e tatalo, pe faalua, pe faatolu, pe faalima, pe faafia ona e tuuina atu i le Atua Lona viiga. Faafetai Tama ona o le alofa o lou alo pele o Iesu Keriso. Faafetai i lou Alii manumanu. Faafetai ona o le ma mafutaga ma lou toalua e i ai le filemu ma le manuia. Faafetai i le mafutaga ma le fanau o le latou alolofa mai ia te. Faafetai ona o matou uso a tagata, matagofie lo latou 6 minute ona taeao o le itula e 10. Ia, maea foi le polokalame faamalulu atu mo tisia mai foi a lea ua maea lava le polokalame a le Ola e pei ona tapenaina Susuga i le Faafeagaiga ia Alesana Fuimoa Makafi, momoli le faamalo ma le faafetai, Susuga i le Faafeagaiga Alesana mo le tapenaina o lenei polokalame, ia anumanumana le upu aua ni agaga mo ia ma lona malo, momoli atu le soifua le malu o le tatou atunuu, lou soifua manuia, Susuga i le Faafeagaiga Alesana lena vaiaso, se faaopoopoga o le tatou polokalame a le Tole Ola. Talitonu ua taualuga ai se tautua a le auauna faatauvaa Samoa le atunuu pele, faafetai, faafetai, faafetai tele le agalelei o alofaaga ma faamanuiaga i lou faatauvaa. Faamanuia le Atua le atoa lo tatou atunuu, Samoa na lua le atu Pasefika o atunuu uma o le lalolagi ma lenei atunuu, no pea e foi ia nai o tatou tagatanuu ua mai masagi o aiga le aufaigaluega totofi o le Atua o lava i alo ma fanau faamanuia le Atua. Faafetai tele lava le tina ia Leaoga Upu Tomuli o lo o mafuta mai faamanuiaga mulimuli mai lo o faatauvaa. Ia faafetai Leaoga Upu Tomuli le ua maua atu alofa tele atu mo oe ma le aiga i Ausetalia. Ia e leai se faiva e asa ma se maumau Samoa le atunuu pele poto le tautai se lana atu ia ma feua se uta tonu tai loto agaga kerisiano ou te magalo ai. Agalelei le Alii i ona aao laveai ma ona aao faamālōlō e ufitia ai tatou i le matautia o le pogisa, manuia malologa, momoli atu lo outou soifua i aao alofa ma aao faaola o le Alii i le aso a taeao, tatou maua lona filemu i lona agalelei foi le viiga ia te ia. Manuia malologa o lenei po alofa tele atu. Tai taloto le auauna soifua ma ia manuia.